فريدة الزرار الزفلان او ندير تلميذ تمقران تيكون وين غيدينان اقلا غدا حدو محلو في اللون يال تيكلت ماذا ندير السيول تقام داقلا غدا كيني تلميذ تمقران هي سلحير اسقسي غام زوارو ذا شو اذا ما قال تفسوس الدرجة الزولك في اللون ما قرد فسوث ديوث تفاسكا يسدوكولن إمازيغن إيلان دو ماضال إيلان قدونيث مرة داين إدي سمكتاين باللي إمازيغن تاغرما ماشي ذكرى وجدود يعدد داكا كيا مجرد كيني تاغرما يرسان فريق توفا سكزيك وزيك أكثر من 5000 سنة ياكي الساتورة يباند 6 سنة سوذ موسنان يعني يزمريونا تنكر يعني لي بروفي سيونتيفيكمون باللي أمذانا منزو إدي فرورخن يقفدذن اللومو إريكتوس يقفدذن في دار نيسي مقلم بعيد دقيقة فريق توقف إلا يون ووال نظم سكواسمي يقفدذ ومذاع أفسي نظارني لا يتدو في 4 يفدذ أفسي نظارن أرسا قوسان تفريق توقف العمر تخلي سكمزداغ elle n'a jamais été déshabitée. C'est une preuve historique بلي نكوني نفرور خد قمذاناكي أمنزو ندونيث ثوران ويدي يمسناوني مقران ندونيث بقند بلي ثلاث نتمازيغ نغثيرا ثمنزو نقشن قزرو صغورنا غنكوني ذايلنا أنزمراد نرنو كام أرقازا منزو يدي كتبن ونقال لو رومون ذاك لنا ماشي ذا سنة الوسع على كل حال معنا بتدنين نكوني السامون سعي ورا أزرف ونا با الضروة أسنسرح إثغرما نمازيغن نكوني كثمنات النغل الخرصوم كثمنات القبائل ونزميرا راس نسرح على خاطر نتسوسايال مران مقل الجدود لنا ديو أغزنيون يقلان ذيك الدونيت ونسعي ورا الحق أن نكماش أنوغال on n'a pas le droit à la régression إلاق أن شبح الجدود أجينينا nous avons de qui tenir nous avons le devoir d'honorer la mémoire de nos ancêtres ذويني فين خدم الساتورة قلا نقدش يوكن أين دي قيمن ولما نثاع ذوث ثعار la diversité l'ennemi il est nombreux et pluriel يسعى لي مويا إمقرانا معنا نكوني نؤمن نسعى داخل تسع داخل قولونا ثير قد سنين لابراز أراد يشعلن تمازيغ توزكا ونتجاور الكانون الجدود ذي يخسي إيه مران قابل نغمران ما قرت فسوث أن أدن مكتي أمكي يتندر نكي زات كاكا ذا قشيشة مزيان ودراغ جي فيكو دراغ أما قرت فسوث ماشي تيكلت ماشي 10 تيكوان يهين ذي الواجب في الليل أدينيغ أداروغ أدسكسلا أين يلان عاشت أين يدرا سكزيكني صوضا خدمة في الدورة 6 ليبر تفسوثني مزيغن على خاطر ماشي ثمانات القبائل كان يسفوقوا التفسوث أثمثن غي ترقيين خدمن تامغرا أكثر من 15 يوم أثمثن غي شاويين خدمن يلتدر 3 أيام 4 أيام سنوفا تسغامات فسوث 1 شهر قال غار في تمورثنا الجزائر داني كي داكويت يسنوسيين زناتيين رداكاكين أصحاب نشرشالة كويت تسمى قارن تفسوث ذاكي غورنا نكونين أهاث نسعى نزهر مازال مسنون مازال إمذان مازال ثلاوين خاطر تمغرا تلاوين ذوارش من بعد نوغال غورس من بعد نيني
سلميرت الدراشي تلميذ مقرانت ذي مسلايني كارزن نحدوها حنو فلاك اما كارن تفسوت ذا سمكثير ذو شدو يعني اروازار النار اروازار ني مزيغن ني قباليين الشبحة ني مزورنا يلهذا غن هذا السمكثير الدراشي يورا اذليس دونك تفسوت ني مزيغن يلها وين هذا ثغرن أطاس هذا المدد ديكس تلميذ الدراشيد سلق تشيك السلحير داغان سينير وثمثنا فايدة زرار زوفلا سينير داغان ثانمير ثمقران تكم يدينان أقلي ذا جيني أحدو أحنو فلام فريدا أين كدينا الدراشيد ولا ذي مسلايد فوما قارن تفسوث أين يشودنا الغرس يشو يفوس حبيبة يفوس كفل يفوس زوزر لا ترانسميسيون ذا شي ثنيض ذكواياكين أول ثما فريدة أثما صوضا نكيني غورين la première fois ميواجه d'Arachid ça fait quelques années مقرصيد دي Montréal يفكر une conférence ça fait plusieurs années, mais sur le plan personnel, l'université, la communication, la psychologie, la sociologie, باللي اين كنا قراو كذا لي زونيفرسيتي على لوكام على دي ام داكيا ديجا الا دي تقبايليتيو يمكنني وفاق غير ايمانيو اكيل بوين زريغ بلي تقبايليت مي وفاق غير ايمانيو بلي مخيو تقبايليتي قصدان وفاق غير ايمانيو الوغ ما تروحوا كني نقول كذا غير جيتي تتوتي وكان تويتي كان جي كراس زيك سي قرد قارن سان الحق مي il y a une résonance دي تقبايليتيو الوغ شوات ومن بعد اسي ما غيدمو كراغ دراشد ولا دي لا كونفيرونس يناد نكون نسمو كل كان لو كونتونون نسمو كل لو كونتوني السني امينا يديك سنسي تسرافت ني غاس زير ماشي وحدي اللي Nikini Rachid, bien d'autres, il y a bien d'autres, mais Rachid en particulier, Missilir de Guy de Montréal de vive voix, Amina Yid Isharin Lambda. إشارية اللمبة وجر دونيس وجر زير يظني يقلن يروح ني غاستم زواروس باشي وحدي اللي غزيغو دروش غارة سنايين il y a les éléments qui constituent la pensée kabyle, qui constituent la culture, la civilisation. Donc, Rachid et bien d'autres, pour moi, c'est fait. نجران دافرد كينا تنطفارغ هاد ولي غاشو اشوكاد ورسورسن et d'ailleurs c'est des conférenciers, des penseurs à Marachid qui m'ont aidé à faire le travail sur la laïcité chez les Kabyles. Ça fait que كينا نجرني دافريد. Alors c'est un honneur pour moi de Qimar au Gdarachid et c'est venu comme ça ça ورضي يدير لي donc السجير كاين مسيرد اكنس محسار اكنس كمجا غاض الفراغ باش كان justement ما الا كرا les éléments ياكين je me les approprie et à mon tour je vais transmettre. Nous sommes dans une chaîne de transmission. زوارني دار دونيس زوارني دار قبيليس زوارني دار الدرس. Et c'est un honneur pour moi que de les suivre. J'espère être à la hauteur de leur travail et de leur effort. À mon tour, mais il est que لازم غتسقاشر شوطح سويقه داكو كرا يغد الجن. ثانمير تم قرانت او ثمثنا فريده ذي مسلاني قرزنا طاس
حد واحد في اللام نحمل هذا ننسل تبض على ثمينين ولا طاس فون ثف أين فوس حفي فال داغن دي فالور دو لا بونسي كابيل هكا كيني سيرتو لا ترانسميسيون دو سي فالور أين يشدنا كلي غير القبايلي غير كلي تنجاضات تحمرضات نجاض ثالميث تنقرانت دي مسلاني كازن ادنوغالي هي ادنوغال الدراشيد يفكا دي تزوارا ثولف ثفو ذا الشو اذا ما قال تفسوث اسقسي وايض عاد ياسن واحد سكان هكا ملمي ينتما كاع تفسوث كان نزرا نكوني نلمذ دوك غرباز نزما سميها غربازه كاع فرنسي 21 مارس سيتيني تسابورث نتفسوث لو برانتون داغن يشد مثل من السوال ليكينوكس دو برانتون هكا غورنا راه قبالين راه مزيان سوماثا ملمي نتماكار ملمي تفدو تفسوث ملمي نتماكار تفسوث الدراشي هذا نصوض غورك تلميذ تا مزوارو درنا كان والي تما فريده ازطا القبايل تزمرت ثمطوثنا وركاز هذه يزض واحد السكان هكا دفير وزطا معنا مرا داوض وقلب تيدي يعني لا ترانسميسيون نقلب تيدي الى قطاس المدن ويزمير راه يونا دي قلب تيدي وحدس استاذ وين دونيت وحدس هي نحواج هكا الفرح ذا القران مرا زرا يوثا كان فريده زرار شويني تخدم كويس ساعه يعني اذا نسق القاعه اون كروند موديستي باللي قراك مازال هاد المذاغ مازال هاد الحفظه يعني سام فا دروا وكر تنمير ثيما فريده هادو غير رملمي تفسوث الى قد نيني دايني دننا شحال ثايا لو كالوندريي نغاوي ثاي القبايل اوي ثاي قلان دقيق فريق توقفا الخصوص جرجر دي ذورا لا طلاس كويث يسعى ثلاثه الزوار قبل لو كالوندري غريغوريا ماشي الوقت نعاود داك ليستوار ما نعلم باللي اويثاي نتيرزا لو كالوندري غرير دافريك دو نور يروح ليجيبت قال وقت نشاشنا كذا تساوي انت فلاحا حسابا زينا يخلط الكالوندري فلوفيال ايجيبسيان ومن بعد كوينتي لي رومان جول سيزار يرث ذا كلاس كالوندري جوليان ومن بعد غريغوار 13 1582 يرقعيث يرث الكالوندري وسع غريغوار 13 سي لو باب غريغوار 13 يدخل من الديرني كالوندري enfin سي لو بونتيفيكا سي لي سافون يدي جماع قال وقت نيم ومن بعد il a été répandu sur tout le reste du monde ils ont rectifié le calendrier julien يسعى طاس لي طار طاس يسعى قال وقت نيم 10 ايام قسان روتار donc du 4 octobre 1582 au 14 octobre 1582, c'est une période qui a été coupée de l'histoire. Grégoire XIII a décidé de faire passer le calcul du 4 octobre au 15 octobre. Donc la charia منيك سنتن مين كل يقل وقت دي مزيغن l'Afrique du Nord 1582 يقل لندقيا. Il y avait les Turcs. Et les Turcs n'ont pas trouvé la nécessité de changer quoi que ce soit. Puisqu'il fonctionnait sur le calendrier lunaire. Donc, il y a le retard. Elle a mis l'Académie berbère 1978. Le Paris, après ça s'est systématisé en 80 avec Ammar Migadi, Saïd Mohandara, Taous Amrouch et tout le groupe. J'avais de la chance, j'étais étudiant. Ils avaient décidé de liquider ce retard et de fixer Inaïr au 12 janvier. Alors, les saisons, le calendrier, c'est 29 novembre, 28 février à 29 février. Tu continues tous les 3 mois, mais l'hiver sort le 28 février, c'est-à-dire 3 semaines avant l'équinoxe du 21 mars. Toujours à Kagir. Les saisons agricoles, c'est 3 semaines d'avance
sur les saisons du calendrier agraire. C'est une règle, يعني pour juste rappeler pourquoi c'est le 28 février, 28-29 مثلا l'année bissextile. Et دا شو لا داتاكي دا شي تسعة المعنى تسعة المعنى اشي ماشي ال 27 نغ 1 مارس على خاطر اما قرد فسوث تفاسكا انذا يمازيغن هدرن إثغنات il parle à la nature قرنا سيت فسوث عسلامة ينما تفسوث أتساه الشتوى تعدى وذا اختار زوارا l'hiver n'a pas réduit notre travail رثمتنا غيشاويين سفوغن داين يخدمن ليفير اين يخدمن الشتوى اين يصدان اين يسكون كيف اسمع ديك شمت فسوث تيسوفنا تفسرنا في خامن قنورار كبرا هذا ما قرن تفسوث قرناسي تفسوثه نخدمها ونقيمها inactif. On n'a pas cédé à la paresse parce qu'il a fait froid. La civilisation, le قبائل يمازيغنا نيدي تروح انيدي تروح. Dans le contact à la nature, un très grand respect إناير معناه أغيار زوارا وسميض أقليت الحق دا تفسوث عسلامة تقول غدي جيجين تقول دي مغان تقول دي زمرني يمشطحون يفرح هذا غنين هذا خمن العشوش نسن هذا الصفرورخن يجمع هذا الشهر إسكلام les arbres vont reverdir, vont prendre du fruit, etc., vont bourgeonner. C'est très beau, c'est la renaissance. معناه نكون يوم يكميتراجونا كتفسوث افرح على خاطر ونطيسارها ونجينارها ولا ما داكرس ولا ما تاكريست ولا ما الشتوى نخدم نسنا كي نسدا العولنا هواكين إذا زكزين سي لو سونس دو لاكوي دو برانتون لو 28 تاكيم لو 28 فيفريي سي لا أماكن كان سنة التشيوين أماكن ذيك فور عراقية ce qui correspond au 13 février ثلا يوث نتمغرا النظام أنذا إمازيغن سفقانند لو ريسبي القدرم قران يستخدمني ثغنات قارناس إمارضيل كين غار الطال أسور الطال ذا شوث c'est une très très profonde mythologie. Farida, elle est en train de bien écouter. C'est le jour où les premiers Imazighen ont décidé de cacher leur mythe sous la pression des civilisations conquérantes. Ils ont voulu cacher leur mythe dans le mythe نيماس ندونيث يغدي صفرورخن وفانا التاويل نناك ينغات يناير اسنورطال فغيوث تمكساو تكساتي غطنيس ترقمي يناير تخسراسي يناير ناس تفاضور تخدم الذكرى ولا الشتوى كذا ورزمير ضراوي انت هنا يناير يروح على الفرار ينايس ارضلي كواس دارطال اسخدم مع الشغلي سي مغارتاكي قرقم لك ثونات alors que le seul Dieu que reconnaissait Mazighen, c'était la nature. La divinité, c'est la nature. Donc, la nature. Donc, il et c'est comme ça que le mythe de la première mère du monde est né. Et ça, c'est fondamental. Si une civilisation n'a pas de mythe fondateur, elle ne peut pas se conserver. Elle va disparaître comme beaucoup de nombreuses civilisations ont disparu parce que les mythes fondateurs, ils ont été combattus et enterrés et dans les musées. Et le plus grand conseil à suivre, l'erreur à ne jamais faire, c'est se défaire de la vivacité de la pratique. Si nous mettent dans le musée, vous êtes très beau, etc., on vous met dans une belle vitrine et tout, c'est la mort, c'est un cercueil déguisé. Je préfère encore هذيك الرزاص يزقال منين زيكني هذا عاد سباق كذا معناه
يزقرني فاهم انت قبيليت كاينين السنه ما كاس مسلايه تجرى لي يتمكي لنا كني سر دوال كي كي حمل تحمليه يا فيسيرال الا غنشدو الا غنرفق 3 غوست يزن مليح داخل الكواكل يطفن كيليا ردينا يطفن تا قبيليت اسما تقبلوا اكيد كسنسينا ان ديراسيلمون ميم سي سي ان ديراسيلمون لوكسيو اكيد ديراسيلين زكواكال الوض غبار ايتترا ومن بعد كاوين دون ان موزي فيترين لا فايونس مي سو ني كان سيركوي ميم ذا يشبح هذا الصندوق للبوث طبعا سعيد راه Oui, c'est-à-dire c'est la momification des civilisations. يعني تكنسوا كل les occidentaux. خاطر les tenants de l'impérialisme arabo-musulman ou les tenants de l'impérialisme occidental. Jacobinisme surtout, jacobinisme français. Exactement. C'est ça. Et pour moi, en tous les cas, c'est-à-dire l'impérialisme arabo-musulman, c'est le cheval de Troie et de Point, il termine les colonisateurs occidentaux en général, et français en particulier. Alors, donc, mais quelque chose qui est très très important pour moi, une des choses, mais de l'idée parce qu'elle me semble très importante, mais de ne faire les mythes par rapport aux colonisateurs, par rapport aux dominants, ne faire les mythes. J'aimerais, mais un peu plus, l'intuition que j'ai eue, une formation avec l'école au rite de passage, l'école québécoise des rites de passage. Parce que le chemin et dans le bassin méditerranéen, mais puis partout, les pratiques ésotériques, le culte des mystères. Alors, je me suis posé la question, est-ce que quelque part à l'intérieur dans notre histoire, la transmission, parce que la transmission elle relève aussi la transmission d'un savoir ésotérique, d'un savoir spirituel, d'un très grand raffinement et qui nous donne accès il nous donne accès à tout un ensemble, c'est ça, à une école de mystère de la spiritualité kabyle. La transmission donc il y a quelque chose au niveau de l'ésotérisme, qu'il y a une pratique spirituelle, une pratique de guérison, une clairvoyance qui se transmet de génération en génération, mais dans le secret. Je vais te donner un exemple très concret, justement, puisque il a le rite, il a une tradition, une pratique. La roulade du printemps. Ça relève d'une singularité amazigh. Par exemple, les Russes, c'est le plongeon dans l'eau glacée. C'est plonger c'est un rite. Le rite الحمام dans une température de 150 degrés, mais quand même il résiste. Imagine ça, le rite qui consiste à assurer le contact avec l'herbe nouvelle. أروح نروم ريج أتختار الدور وقبل أتفا الشتوى
أقلا غنو حان ما قرت فسوت نختار مريج أمكان أنيدام ألان جليلز ذا شو تو جليلزاكي سي لو كونتاكت avec la nature avec l'herbe fraîche أن جليلز الرشاد كسنا وكين محسوب قريب علينا جليلز داخل الوينات مي داخل جليلزاكي je vais relever l'ésotérisme يفيد هدرض. Il a un moment particulier, ce sont les jeunes filles pubères choisies dans chaque famille. Elles ont eu leur première règle. Chaque famille, elle va sélectionner ses filles dans un endroit au vu des autres femmes. C'est un langage ésotérique sans expression. Ça se passe comme ça se passe entre femmes. Et dans la semaine qui vient, il y a des jeunes filles qui vont être demandées en mariage. Et c'est une façon de communiquer de façon secrète, ésotérique, sans qu'il y ait vraiment ni tambour ni trompette. Et il y a une communication sociale qui se déroule sous nos yeux. Et il y a des initiés à l'ésotérisme, ce sont généralement les femmes qui communiquent entre elles avec le regard, sans rien dire. Elles communiquent, voilà, j'ai vu et je vais prendre la bonne décision au vu de ce que j'ai vu. Et ça se déroule dans des rites. Il y a des rites dans l'équipe secret, il y a 15 rites. J'ai écrit là-dessus. Il y a 15 rites qui cachent une pensée profonde, une pensée qui vient de très loin, qui est en lien avec l'arbre, avec les insectes, avec les animaux, avec les rochers, avec les rives. Et tout ce langage-là, un langage muet, c'est ce qui caractérise les civilisations profondes qui ont été agressées et qui ont été obligées de cacher la pensée sous des contenants, on revient au terme de compte, sous des apparats, sous des emballages qui ne laissent pas transparaître la réalité, sauf dans la transmission entre initiés. Et dans chaque famille, il y a ce souci de rechercher la relève. الجخان ثايمات ساعة 3-4 قشيشين لا يوثنا سنة تختار إنه يثي ذاكني وما لا تفك ثموسني تيقاد نظنين بالك تشوك الفونتراير السكرين هكذا. Donc elle va choisir à qui elle va déléguer, elle va donner le savoir secret qui relève de l'ésotérisme et qui relève de la conservation de l'âme kabyle. Izigar qui signifie âme et généalogie en même temps. Comment assurer la continuité malgré l'adversité, malgré que, là, on n'utilise pas ce terme, en dépit du fait que l'arabo-islamisme a imposé en Kabylie, par exemple, l'arabisation des contes, les Kabyles avaient trouvé la parade, ils avaient caché dans ce fourre-tout, ils ont caché les mythes fondateurs. Par exemple, le mythe de la fourmi, la fourmi, la fourmi est la conseillère agricole de la première mère du monde. 20 jours après on organise Imensi ou Bauch, on va rendre hommage à la fourmi. On va chercher des fourmilières, le dîner
et on va leur raconter, on va leur parler. Il y a un langage ésotérique qui porte une symbolique très profonde de contact entre l'homme et la fourmi, qui est considérée comme la représentante de la nature dans son côté savoir, compétence, qualification et besoin, le travail. La fourmi est symbole du travail. شفيغ يمنع شفيغ جدا تك سكسوني توظفين توالي غسيلا وين نزيك تاكد أرواح هاي استويت شطح السكسون على l'entraîner de la fourmilière كنا داوت السكسون puis درنا الحاجة وكيدي وتزري غير يميتي دي حكام في النايد il y a un rituel سيداوين يتزوجن بغات تسوت الدريا il a un rituel عند تمجيد سيداوين dans la nature شوفت تروحوا تشدوا الركب تروحوا شوفت دي la nature c'était un rituel de pour la fécondité. La fécondité. Là, il a été camouflé encore une fois. Il a été le rite la pensée profonde dans la pratique qui résulte du souci de la continuité de l'espèce. Oui. خاطر فاهمين بلي القصد وين راه ديالنا كيستعمر هاد الشمس ضو ضاريس نغا كيسنكار باش تسنكار دارا il y a des pratiques notamment les pratiques entre guillemets démographiques باش هادي اللي مزال le rituel كي فرمت تسلاوين وين منقر ثيويزين تازوت c'est l'entraide du lavage de la laine تفسوت مرة تفسوت هاد اللسن يولي دي زمارن اسنكسن تازوت اسنكسن يليس هذا وين تلاوين يليسنني غير واسيف رتمدا هذا كين ثمدا امكان يصرن يدوري هذا السير تازوتني هذا الشنوت il y a des chants ésotériques, des chants propices au lavage de la laine. On en retrouve quelques-uns, les chants Taous Amrouch, chants de la meule et du berceau. L'enchiran rochen, l'enchiran nrazifni de kagitsilin un peu, quelques refrains. Et derrière cette fête de Firt Mograya Gitazot se déroule le rite de la fécondité. Anida, les bonnes femmes prennent la douche avec l'eau de rivière et avec des incantations bien précises et avec des suppliques pour la nature. On supplie la nature. Donc ces rituels-là, il va falloir les fixer. Il va falloir les fixer, rechercher est-ce qu'ils sont encore quelque part pratiqués. Quelle fois هذا النوع المهدي جو vas-y هذا النوع يعني حاجه نظن وكين j'ouvre une porte sur autre chose. Ça veut dire que يلكلي les pratiques le lien qu'on a avec la nature, le lien qui نسموه ونات انا حفظها ما تاخذ انا اجمدها فونات صافيك لو رابور homme femme اميك يتمحناجن ناغي يتعيشين الجاز تمطوط la sexualité, le rapport homme-femme, le lien, il s'inscrit dans quelque chose de beaucoup plus large qui est le lien avec la nature. C'est-à-dire même la sexualité, comme les modalités de la sexualité de Gouinas et de Goudressi Lokvaïel, il s'inscrit dans le grand cycle de la vie. Vous avez là, et par exemple, je donne un exemple bien, on est des sociétés إنسان أطاس لا بودور إنسان لا بودور نتستحي إذا بنادم تقلض إيمانك تقلض جوارحك. C'est-à-dire, en même temps qu'on a une grande pudeur
et la maîtrise de soi est une grande valeur ornard, mais la sexualité, elle n'est pas diabolisée. La sexualité, elle est sacralisée parce qu'elle s'inscrit dans le grand cycle de la vie. أشو تبغى أدى رشيد؟ لأني لم ترى لو رابور إلا أشدو إلا نغرف إلا نجر ومذان تونات لو رابور على ناتور أكيد إذا كان إلي ديفيرسيفيي إلي تري تري ريش معناه إلي ستراتيفيي سي سورت دو سيركل كونسنتريك il y a un noyau ما كتقدر أزرو داخل القمان أدروحهم des ondulations donc tu as un premier cercle et il se trouve que c'est celui que tu viens de désigner c'est le cercle de la reproduction obligatoire il faut que l'espèce survive parce que les قبائل النايمازيغ de façon générale ils ont toujours vécu contre un adversaire contre un ennemi et le souci de se préserver et de continuer de se redéployer, de ne pas mourir, de ne pas s'éteindre. C'est la lutte contre l'extinction. Donc, ils avaient trouvé des équilibres. Ils avaient trouvé des équilibres avec des priorités. La reproduction, le mariage est resté quasiment au stade même primitif, c'est-à-dire naturel. C'est naturel, c'est une sexualité naturelle comme entre deux êtres qui vivent dans une forêt. Toute la pudeur, la timidité, toutes les valeurs qui entourent la famille sont faites en quelque sorte pour cacher ce rapport quasi naturel qui n'a pas d'artifice, qui n'a pas besoin d'artifice et beaucoup de rites tournent autour et le souci de la fécondité, le souci par exemple de la fertilité de l'homme, la fertilité de la femme, tous ces soucis-là sont vraiment primordiaux parce que les gens, nos parents, nos ancêtres se sentaient menacés carrément d'extinction, d'une mort physique, biologique. C'est-à-dire ils avaient des adversaires qui voulaient les éliminer carrément. Donc ils avaient trouvé dans leur culture les ressorts nécessaires pour, malgré la promiscuité, la difficulté, la misère dans la montagne, ils trouvaient quand même l'espace pour la pudeur, l'espace pour le respect du vis-à-vis et la pratique de la reproduction, entre guillemets, de façon tout à fait innocente, tout à fait normale. Témoin cette histoire de roulade des jeunes filles pubères, qui est un langage unique entre les femmes. Elles avaient trouvé. Il y a un autre langage qui me vient à l'esprit, c'est quand nous avons une fille qui est mariée loin, dans un village lointain. Quand on va la voir, on envoie généralement un jeune, un adolescent, c'est-à-dire Hassid Dizar. مرد يغال أزدفك أظلا أنا ثقرشت ثقرضيلت أزدع داخل الكتسان أزدع الثملالي نزدع لك شوت ترزفت أداوض يمسات مبغار تقريت ناس طيل الكتسان اللي غاش تيظني يزدي راك داخل سي اون ليكتور هتزار لي السامبول كاسكي لا يوتيليز دفك تيم حرمت لان ديس يزامولن الحزن يعني اللي ميركان استيني يوركاز استينا ثاني اللي ثنا صافا باين الا كريت يوغن الا قازكا نروح نرزو فلاس ما تشكعاز ان تيسو داخل افيك دي سامبول دو جوا دو بونور ايتترا اتفرح استيني اللي ثنا تيغوالها اركازنا دي وهم كي تعلم ذاك ثنا تيغار انت entre nous c'est un langage ésotérique entre femmes. Et c'est là-dedans qu'il me semble qu'il faut creuser pour trouver, puisque c'est l'occasion nous est offerte, un autre exemple, c'est l'occasion, la transmission, il a قد نيني ما تسد كان العقلية لا تدري نساقيق القبائل أن إذا toujours en liaison à la reproduction de l'espèce, au développement de la personne. اسمها ثاروت مطوس نروح للسوق ازد قضوض ازد نفقه
داوينا كسوم داويتي ملاني etc. Alors il y a un rite de solidarité horizontale villageois qui est d'une extrême finesse, un raffinement extraordinaire qui donne du caractère à la civilisation القبائل المزيغن. أتكر تمغار تبخا منين تروح قبل هادي يروح ورقاز هادي السواق تمغار تدورا كي تدرت ما إلا كرا تمطوط يتسينيثن نا إلا كرا كمغار يهلكن هادي السقط نا كرا مرا داوينا كنا كسومات تسكنفن فون غري د لافيون دا تفا لودور. Donc ils prennent le soin de ramener la part des gens malades dans le village, des gens qui ont des prédispositions à ce qadr. Et ça, je trouve d'une finesse, d'un raffinement qui n'existe. Rérata, c'est des civilisations, mais c'est la pensée kabyle. Oui. Si on réunit tous ces gestes, tous ces rites, tous ces actes qui concourent tous vers une matrice, c'est la matrice de la fidélité à nos ancêtres qui, eux, étaient sous vraiment l'emprise de la nature. Ils se considéraient amazir. L'amr, يحسب يمانيس تلمست نتونيس. L'homme amazir, il est une créature parmi les autres. Il se considère l'égal de l'arbre, l'égal de l'aigle, l'égal de l'abeille, l'égal de la fourmi, mais pas leur prédateur. Toutes ces créatures ne sont pas au service de l'homme amazir. Par rapport à l'homme moderne, prédateur d'aujourd'hui, qui considère qu'il peut se soumettre à la nature, se soumettre à la Terre, se soumettre même à la planète Mars pour ses petits besoins égoïstes. En 4 siècles, en 4 siècles, 4 siècles après la révolution industrielle, ils sont en train de tuer la vie sur la nature. La civilisation. Une civilisation, alors que c'est aux antipodes de la civilisation nar. الدوغال تفيد قرية ما فريدة الدوغال كان هكا انا زري ولا نعم نعاون تملالم مثلا اضرح يعني شد في دار كلها ميداني كارزن داني الهانين دينا حد وحنو اكد يدنا ميسين يدون امذان قبايلي امازيغ يسار في كيشود عطاس ارتونات اروياما هكا ثي كمينا دونك شود عطاس ارتونات الدوال غاروس نتلا الدا رشيد فريده خطر مي ذيني كازنا طاس او يوفان المسلاي ارتفرارة هكا اثن ثولات تفسوث كتسوا وليلا ديس فسو فسو اتفسايم اتجوجوم ديك ثيونا حدو حنو الدراشيد دونك ثوريض تفسوث نيا مازيغان ذا سقسير فاد اغدينيض انذا فوالا دونك ذواكيني ذي السنين تفسوث نيا مازيغان ثورا نكوني نوفاد يثمرت القبايل الا صفونقل دونك نتفسوث نتماكر تفسوث مازال ما غدينيض دي تمازغا غير كلي ثلا غير كلي تماكر نوك تفسوث الزريغ ماتشي دي ثمرت القبايل ونسفوقنا تفسوث ونتماكر تفسوث كيف زيك اما قرت فسوتاكي بيناير ولا شتا مناط وتيسفوق لنا ويخدم لنا ما قرت فسوت خدم انت ما قرت فسوت نيغد يعني c'est naturel, c'est une fête, une festivité qui finit l'hiver. C'est-à-dire c'est un moment ديون الوقت إذا ثذرين أكويث قارنت مرد فغنا كنا دخلنا تمغرا ياكي ذا زمول نوقفال نتكرست. C'est la fête qui signifie la fin de l'hiver et l'entrée du printemps. C'est beaucoup plus.
C'est beaucoup plus une porte que l'on ferme et qui s'ouvre sur une autre durée, une durée plus prolifique, plus belle, plus chaude. Et أمكانني إذا غير نخدم أسفوق لكن إذا نتماكر تفسوت ذا أمكان نتختيريت يال تدرت تروح تختير تمازيرت يبعدنا في تدرت إوا كنا يلي وكالة أكالة en français c'est la procession. Il faut qu'il y ait une procession, une marche. قم كان كتوف غاتا دارت الا ماذا مكان النية اني ذا رايلي راه تمغرها واحد ابوبري 1 كيلومتر جينيرالمون حسبنا زيكني قارن 999 دا سوريف 999 با تاقي اذا طول نومرار زيكني حساب نسو مرار امراري باش تقيس فريد امرار زالو شباك امرار تاع الطافريطه سيعديو مذان وحداس امرار عادين المال وكيسينا نوتر التامي قصد نغال الورس معناه نكون ثورة ذاكيك تمورت القبائل مازال يتثاقي تختيرين امريج مثلا كيغيل عليه تختيرين اني دار روح لنا خدمن تمغرا يرسفن يا 4 صح حضره اون اورغانيزي اون فيت غرونديوز يوث تمغرا يعني لا عمري تعدى ديس لاصل ديس اين الا ندثرر هي لوثنتيسيتي اي لا مودرنيتي ضروري تجيب تدرت قراص جبله قالت كسيله بني كسيله فيري البحر سور لا كوت ويست نفقايث تدرت القبايل دي قيمن وتوازد غارها ساعه واحد 100 خامن قيمنا كن اللي ثني دجان الجدود l'intelligence des gens ديالنا سي دافوار غاردي الفيلاج ني اكني قلا لا نسينا ما 30 مزداغ كان نخدم ذي سما قرت فسوس يا السكواسي لي ندير كي خمن دينا اون كونفيرونس كي خمنا سراك دينا وسند قفقايث وسند جيجل وسند سطيف وسند كرا وين الا حسيمانيس حوايج اسفوق لاكي وما قرت فسوس يسدر يتشور تدرت ارذا تلا نقيغي عليهم تلا وسنا يسالوا عني دقات بوعضه بوعضه نقات غوفري غوفري يعني سراك دين وزمير غار وسنا قال لك شويه ضاري وروح غارها سمحني على كل حال ماشي العادين وما يتسيولن تروحوا وين يبغون يسيولن تروحوا دقيق تمورت القبيل معناته لا تفسيس قال هوكار قال طاسيلي ناجير 15 يوم اذن ثنيه تمغرا نعفو قرنا لا فيت دو باردون سي لونطري دو ليفير سي لونطري دو برانتون اتايا تفسوث ينايا يعفون العراش على خاطر كلاصل زيكو كويت العراش يترقيين نوغن كوي جرسن مسنقارن قريبا مسنقارن ومن بعد يكردويس 3 الخير وين يزرن يسعى اون بروسبكتيف يسعى اون فيزيون إنا يسحب 6 أنا نقر إلا قال نجكرا يواسن تفراث يغالي نخدمت تمغرا نفرو ذاكي ماشي دفسو دفسي démanteler l'adversité, démanteler la haine. ذا فساد. تفسو تياريست. فوالا تياريست تفسير تياريست تكسد تيمديشني تكسد الرفقنيا تفسير. ذا فساي ديك يعني كي يفسد ذيك فسو يعني يسي ايبانوي يسي اوفير اون فلور اجدي يفسا يعني يلديد الى اوفير سا كورول يلديد توالي تاع بوطيس توالي اكدي فيك البولين سيدي فيك ريحايس تفسوت كاكي دنا كي موكانا كي يتسيلي واكي زيكني ثورة نخدم ما كني نخدمي ناير ثمتين ثم زيغ سوفغد اين تسعى غير برا سي لا كونكيت دو ليسباس بيبليك اين يضران ناير نسوفغي دار وزنيق كيف تفسوت ثورة تروح ذا وسنة كي 27 من كي غير عليه تدار تاكوي تشور
مازال سعاودين لو 19 مارس عرض سيسما ونسن واحد 5 ذوكليوين راه يخدمن كيغي العاليه اما قرت فسوت لو 19 مارس اداسن كبوزكان اداسن دارسن الساحل اداسن طاس لي تروبا دياسن ادمليلن دينا كيغي العاليه ذو ذم النظام تورا ذو ذم اثرار سي دي كونتونون اون شونج دو كونتونون سي دي كونتونون مودرن ذا شي قلان تيلين لي زيكسبوزيسيون تيلين لي كونفيرونس et تيلين évidemment la grande dimension du patrimoine immatériel c'est les arts du spectacle تيلي التياتر تيلي le chant تيلي la danse les trois principaux piliers des arts du spectacle évidemment تيلي l'art pictural les expositions les peintures etc donc ندى الوقتنا ولما داخل وخمم القبائل dans la pensée kabyle il y a toujours ce souci de maîtriser d'être l'agent. On n'est pas des consommateurs, on est des producteurs de la culture. Il faut garder le cap, il faut produire la culture. Parce que tant que c'est toi qui produis la culture, tu es le maître de ton destin. Même tu consommes une autre culture sous prétexte qu'elle est jolie, qu'elle est belle, qu'elle a de beaux contenants, de beaux emballages, ما تحقر تعرف ويثنيك صغار تقول ثم الجلوف تنعطى بسيطة كانت تنقش تسعى لا سيراميك لا بورسلين etc. Il se trouve que تعرف ويثنيك صغار est beaucoup plus solide. تينا نظن مثلا 11 تعرض être en situation de consommateur non actif qui ne participe pas à la vivacité de son patrimoine, c'est l'un des meilleurs gages de la mort. دير عقلك تعمدض عقلك الشيك صغيزين ازكا يدلسين شبكه امكاتنو اي تنفكر داف افهم كان يعني ممكن اطاسي ممكن داشو نفقد ça c'est très important la mutation de l'espace intime villageois on est sorti vers l'espace public urbain. Il y a eu une conquête, c'est-à-dire que le patrimoine culturel immatériel amazigh il s'est redéployé sur un espace contre son extinction. C'est-à-dire ceux qui veulent éteindre, tuer ce patrimoine, le patrimoine les acteurs, ils ont réagi et ils ont porté la vivacité de ce patrimoine sur l'espace où s'exprime cette mort, pour lutter contre cette mort. Le fait de marcher en ville pour exprimer une identité, c'est dire on est là, l'espace nous appartient, et on reconquiert l'espace. Et tous les rituels qui sont à reconvoquer, il faut reconvoquer tous ces rituels, mais de manière à en être l'agent, à en être le producteur et celui qui les maîtrise, mais aussi le consommateur. C'est-à-dire, il فهم عشان الدراشيد c'est que وإذا قارن نصروح l'esprit du rituel. Ce qui a vraiment attiré mon attention عشان كني نضرب باللي ما رحت في سوتة نقابل لكن ندنيني باللي on a vaincu l'hiver تاقي وتزري غارة الميد تاقي يتسلي غورك et je vois un parallèle. Ce n'est pas un hasard. C'est-à-dire, les rituels guinards, c'est là la résistance. Et cette résistance, on accorde dans le cadre de la nature, dans le cadre de l'adversité, pour la vie, pour perpétuer l'espèce, il y a une mutation de la résistance contre les tenants de l'impérialisme arabo-musulman. Ce n'est pas un hasard, mais les acteurs de Tefsouti Maziran en 1980, donc c'est quelque chose, c'est un rituel, c'est quelque chose dans la pensée kabyle, dans l'âme kabyle, qui s'est retrouvé à devenir une commémoration
d'une résistance contre justement l'extinction. C'est l'idée que j'ai rencontrée chez nos frères de Chaoui, de Lorès, qui célèbrent Tefsouth de façon exprimée. Ils expriment qu'ils ont vaincu l'hiver. Et quand on va vers avril 80, quand il y a eu Tefsouth Imaziran, c'était la victoire sur l'hiver politique boumedieniste. C'est toujours la victoire sur la saison qui vient de s'écouler. Et c'est la fête, c'est la démonstration qu'on n'a pas été battu, que nous sommes encore là et que nous sommes prêts à mener les luttes futures. On n'arrive pas l'importance de la fête. Ah ben oui, la fête, c'est un contre-pouvoir. C'est un contre-pouvoir. La fête, c'est le contre-pouvoir politique par excellence. C'est le contre-pouvoir populaire. En Algérie, quand on fait la fête, même la fête de mariage, aucune autorité ne peut bloquer, ne peut freiner, ne peut. Personne, même Gouvri, les klaxons, les cortèges, etc. Mais personne. C'est un moment où la population retrouve un pouvoir politique propre. Il y a une autonomie propre. C'est pour ça qu'au Sénégal, par exemple, l'État algérien a interdit, évidemment pour une raison sanitaire juste, vraie, là, il ne faut pas y avoir la victimisation, mais il y a de l'exagération. Fermer les salles des fêtes. On ferme les salles des fêtes parce qu'on ne peut pas empêcher la fête dans le village, le mariage dans un truc, donc on ferme les salles des fêtes. Alors que les salles des fêtes ne sont pas uniquement des espaces de fête, ce sont des écoles. Quand on apprend à s'asseoir à table, utiliser la fourchette, utiliser le couvert propre, rentrer de façon ordonnée, danser sur une piste de danse, écouter un orchestre, tout ça c'est de l'éducation à la modernité. Mais on préfère encore une fois fermer ces espaces-là. Parce que ce sont des espaces de modernité et d'autonomie populaire en même temps. هاد النوع كان رسمة الكيف كيف هاد النوع كاشي طوح ما يلها يقرز دونك وات اكسبريسي دبويا الزريع كيد النجاع والزريع يقرز داين دينا حد وقاعد سلن يبان حمل نفغان يعني تكملنا كان دار رشيد عاد نقشطو تغزو فريد هاد نرجع اسفوق نتفسو ثما كار نتفسوث الا يمنسي وما كار نتفسوث اسفوق نتفسوث سكسو ذا الكوكس ثملالين توفثيين ثوالض لوكدو ذريس ذريس مازمر ذاك دور مسلايا دار رشيد عطاسي دي قارن يساع يتساكد افوذ وذريس ما سبون ذيس اما النسوة دي فور سكسوني نافر كوكسني ثملاليني ذا انتي كي تدقي من داخل ما سمرا دوضا مسلايا كفلاس تورد عاوزة بلي ثم غرايا كي تسعة غطاس كيسماون لأن مقارسة كي ثم قرت فسود سي الجينيري قرت فسود معناه إلا واني ذي سنقار بوعفيف إلا واني ذي سقارنا مغارو شقوف إلا واني ذا يسقارن أدريس سكسوس ودريس مغارو شقوف صافي ريفيرونس أو ماسك لي ماسك لو ماسك نخدميت سو شقوف نتخسايت أشقلالني نتخسايت ندفقلوجت دونك نغميت كذا نخنسلو سوت سيت ان ماسك نسدو دون لا بروسيسيون مرة نروح انا ما قرت فسوت alors oui le masque il préfigure la présence des ancêtres parmi nous dans les croyances القبائل dans la spiritualité ancienne quand on meurt le corps va rejoindre la terre mais l'âme
ne connaît pas le paradis dans l'enfer. C'est des notions du monothéisme. Avant ça, l'âme, elle va se réfugier dans la nature, dans les arbres. تعسس نتجرى تعسس التلا تعسس أوزطا تعسس وزنيق تعسس تجمع. Donc l'âme, nos âmes à nous deviennent les gardiennes tutélaires du village, les gardiennes tutélaires de la vie de façon générale. C'est pour ça que le respect de l'arbre chez les Amazirs n'a pas besoin de police, parce que dans nos têtes, on a intégré qu'il y a des âmes qui sont réfugiés dans les oliviers, dans les caroubiers. On n'a pas le droit de briser, de casser. D'ailleurs, dans les codes coutumiers, c'est très difficile. Évidemment, on n'a pas beaucoup respecté la spiritualité. Donc c'est ça, il préfigure. Donc là نكرات مناظين مثلا قدكار درتو دكار داين يديروا حنا بغيت توجا ترضى كاين الماء البحر داك كارتيزي وزود ياكو كارتيزي وزود في كايث لا زون كاين وفادو ترضى كاين قرنا مغارو شقوف ذنوثني كي اون غاردي لا تراديسيون كي et la spiritualité des masques. Il a un grand livre j'ai oublié son nom, qui a écrit sur les masques berbères. C'est un très beau livre, on va le retrouver. Mohamed Aït Ahmed, voilà. C'est un très beau livre. Il a synthétisé la spiritualité à travers le théâtre, le parathéâtre kabyle. Les masques. Qu'est-ce que ça signifie? Il a un idée, c'est un nom qui vient de l'Est. Donc c'est de Tamazight ancienne. Il a Adris, سكسوس ودريس. الور ذا قد دير تشوين ايوي قد يديس موزكوتن ادريس ستروميت قارنس لو تابسيا غارغانيكا. Les botanistes disent, et c'est vrai, on l'a expérimenté, c'est une plante toxique. حاضرت نوم بلي تواتشاي ودريس تروح هذا الدواء دريس تشرب. لا حاضر c'est une plante qui peut tuer un bœuf. D'ailleurs المال يسن ذا شي سديري ازكر تفوناس العمر يحسن دريس هذا الشنار الحشيشه كاس الزيني ودريسنا دريسنا السنه. Amylilia, le laurier rose, c'est une plante hyper toxique, c'est un vrai poison. يون يفرني ليليا اتتزل استسخلط وعودي ونعك. Ça, c'est des savoirs anciens, en rejoint les savoirs ésotériques qui ont été mal transmis. أدريس يتشابه بطاطا سنيثة زيدان قال تعرف بطاطا حلوة يتشابه قد قد ديال سنة. الور ويلي السنة تيدكسن تروح ذا دكسن تجد الجذرة باش هادي يصفر ورخ يقابل يدي تدول. C'est une plante endémique de la vallée de la Souma. تلا مليح لا vallée de la Souma الماء لي هوتور 500-600 متر ومن بعد ولاش تدو ما هواك لا هوتور نو زمور. الزمور يتسمى غاية الماء 600 متر 700 متر ترفض دريس من بعد ولاش sur les grandes hauteurs en haute Kabylie ولاش دريس يكسر إلا الغوافيك الزغوة plus tu descends en altitude plus تسافر أدريس. هي أدريس كي نقلعيثين c'est la racine, c'est pas les feuilles, les fleurs. C'est une plante bulbeuse, c'est le bulbe néant et نتكس نقاري نسركميت ذاك القوامان بيان لافي إتسيتيرا نسيرو سوفلاس تا شوية نيا هذي لين داخل السكسيون دي سوفارني ظن البطاطا كذا لو فارني لا vapeur du tapsia elle traverse le couscous néant et en bas on le consomme avec des œufs, avec du lait cayenne, avec du lait ciré et on n'a pas le droit de boire après au moins 4 heures de la digestion. Moins 3 heures, moins de la digestion, tu n'as pas le droit de prendre de l'eau. Alors, des choses يتموسني القبائل يشدن الودريس. مراد كشمت في سوث, il y a
l'arrivée du pollen, il y a de nouvelles fleurs. يجيكني جديد تكن le le pollen, ça crée des grippes. Et nos ancêtres avaient trouvé le farni nudris, c'était un vaccin. Ils le refaisaient 20 jours après. Ils refont le bain nudris. Ils vont se dénuder, ils vont s'imbiber de la vapeur du tapsia pour se prémunir de la grippe. Et ça marchait dans les croyances anciennes, parce qu'il y avait en même temps la croyance et il y avait les effets thérapeutiques de la plante. Parce que il y a un lien, si on ne croit pas dans le soin, il n'y a pas de soin, quoi. Donc il y a cette relation qui est établie نودريس. Alors سكسيو مدريس دونك اسني بور فير فيت نقيم دوك السنتال الصباح هاد نكار اسني تفسوت ما قرت تفسوت البروميي جور البرانطون جينيرالمون سي البروميي مارس دونك ما نخدميت 28 فيفري ل 29 فيفري مي اون غارد لا دات دو بروميي مارس انفا نروح روم ريجي نختار افريدني يران دوكني انشنو. Alors il y a des chants spéciaux يتفسوت يجمعيتني داكويت وشناي مكسا بالقدر أترحم ربي مكسا بالقدر إلى شونتي أتسبوت أتفسوت إلى شونتي أيان زار أتاس شناويين يقشو الدنار تفسوت معنا يلتا دارت تسعة لي شون je les ai regroupés dans ce livre. L'un des livres le chapitre 3, les chants يتغنين مرة نروح أنا ما قرت تفسوس يلتا درت ساعة باش يتهدر يتفسوس. C'est un langage codé entre la pensée du villageois quand il contacte la nature. Il parle à la nature. Et j'ouvre une parenthèse pour évoquer que la première idée que face à l'impérialisme guinéen des colonisations successives, notamment celle qui a duré le plus, l'arabo-islamisme, les Berbères ont caché leur mythe fondateur dans des contes. Alors il y a eu l'allemand, il s'appelle Léo Frobenius, dans Kabylie en 1914, il a collecté un ensemble de mythes fondateurs qui étaient cachés dans les contes. Il a un livre de 4 tomes, publié en 1922 en allemand, traduit en 1998 par Mqran Fta, qui est un germanophone kabyle. Donc, il y a l'anglais édition publiée sud. En ce moment, d'ailleurs, je vais me faire un peu de publicité. Il y a 500 contes. J'essaie de faire un travail de restitution, de retour à l'origine. Parce que le Qbaïl, Léo Frobenius, c'est par le biais d'instituteurs français, d'instituteurs kabyles qui parlaient le français dans les années 1914. Donc, Frobenius les a écrits en allemand. Il faut, l'année 2021, je la consacre, peut-être que ça va déborder, c'est très long, je vais la consacrer au retour, si mouchou hayagien, ardخل نتقبايل أدنى ذي غير مسلاين مادام هذا غروح نخاطر لاني مسلاين ما نتغير الصروميث ولاش le vis-à-vis سقبايلي. Quand tu lis un conte tel que traduit de l'allemand, les concepts de la pensée ne sont pas les concepts de la pensée kabyle. Donc il faut retourner, il faut retrouver les repères et les valeurs. Il faut les retrouver à travers les verbes, à travers la sémantique générale.
Il y a même une toponymie bien propre qui a été édulcorée. Donc, il faut tout refaire. Je suis en train de travailler dessus. Et je ferme la parenthèse. Donc, الصباح السكر تيزيداني خدمت تيغريفين ستمنت وين كسعنا ثمن تيخدم السكر. Donc, on prend un petit déjeuner copieux avec les fruits de la saison. Généralement, ce sont des oranges qui on va on va faire une procession. نروح مريج ناك 999 سوريفل généralement un peu moins d'un kilomètre. On va s'installer. On va faire un pique-nique. Un pique-nique, j'insiste sur la mixité. Il y a toujours généralement c'est la fête des femmes et des enfants. Donc c'est la femme qui conduit. Ce sont les femmes qui conduisent la procession. Vont jeter les bonbons et des sucreries pour les enfants. Et les enfants vont se rouler dans l'herbe à la recherche des bonbons. Les gâteaux, etc. On va s'installer, on fait un pique-nique. Et il y a un orchestre, généralement c'est un orchestre féminin, qui s'installe. C'est ce qu'on va faire le 19 ورار الخالات تيلاوين نساحل تدرت نساحل كبوزكان ادس نتريغي العلي خدمت ورار الخالات en public. Donc sur la place il y a des chants et ça dure des heures et des heures, des chants, des invocations, des suppliques dans des langages ésotériques. يعني يمسلاين يشنون تاكنيا سكفالنت مثلا الشلاوين الشريفه ثلاثه مكساوت. Elle était bergère dans son enfance, donc elle était en contact avec la nature. Sherifa قبل تكشم الراديو elle a vécu dans la nature. تعاش تمشي تحس المال تسسم امشي الرش ساعه تاج وقت نساتو ساعه تاج وقت. L'enfant, il avait le privilège de ça, une flûte, le garçon, et la fille bergère n'avait pas de flûte. فقرصن باللي نكين يستغشتيو ادي فاختج وقتي. Alors la Sherifa, elle avait développé, et dans cette adversité interne, la société kabyle, c'est un autre thème, elle s'est débrouillée pour se surpasser. Donc تنوذد ثغشتيس قوى درنا تنوذد يسفرا غاس ويقاذني ساعة نتاج وقت وساعنا لنا يمسلاين نتات تنوذد يمسلاين قديمين يقفور إيه وما قرت فسوث أطاس الخالات يجشنون الغنات يدجا شريفة وإذا كي دجا حنيفة c'est un monument, c'est l'une des premières qui a attaqué le problème de l'inceste. القبائل الزهري واندا تنزيض كنت تيكوت لي بارول يا مغارسل في وذميك تمطوط نميك شهرين ثلاثه رديفال écoute cette phrase là ça veut dire qu'il y a une pratique incestueuse dans les familles. Elle l'a dénoncé, c'était du militantisme dans sa jeunesse. Avant l'heure, oui. Ça c'est l'esprit de la spiritualité kabyle, elle doit aller là-dedans. Comme vous avez évoqué, Farida Seglin, vous parlez de sexualité, il faut aller dans ces thèmes pour se libérer de certains carcans qui font qu'on regarde les civilisations supérieures, parce qu'elles parlent d'elles-mêmes. Le temps est arrivé que ce soit nous qui parlions de nous. Absolument. الساتورة هكا قلان كلين نهضر في يماننا وحوايج غير كاين يون ادعدي سوف لو وساخا. J'ai pas besoin de passer par le pont
l'interprétation d'une autre civilisation. ثغر ما يمكن غتدرى غتوالي غتسيستي غتغربله غتعركه غتسكوا غتدبوا غتخدمه غتتشا نيك دايله سي موا. Alors dans ce cosmos là, dans toutes ces croyances là cosmogoniques, Magert Fsouth, donc il a le sens extraordinaire de la survie. C'est une démonstration dans les 5 piliers du patrimoine immatériel, la littérature orale, les arts du spectacle, les croyances, les festivités, les savoir-faire, les 5 aguiens. C'est une démonstration que nous avons survécu malgré l'hiver. Et cette symbolique est très, très, très fine, très importante. Survivre malgré l'hiver, ça veut dire survivre à l'adversité. Je pense à un mythe du printemps méditerranéen, le mythe de l'Antiquité grecque de Perséphone. Perséphone, Yuchrit Hadès, le dieu de l'enfer. On bat Perséphone, on bat Déméter, Perséphone. Déméter, c'était la déesse de l'agriculture. Bon, on bat Perséphone ستشان خيران عقاين الرمان يفكيس أدس بشكل alors اسمعني جوكر أدس بيرسيفون تقولوا الكل لا ناتشغول شو الكل جديدي تو سا ومن بعد اسقارن مدني ايدي ميتير ديال انايا ما رانا غد سفسوس عقلا غنمسو الكل سينا يستون كوتسو غادا راي لي بيرسيفون سي ادس سي لونفير de l'enfer ou de غادا la vie sur la terre. Et c'est comme ça que Hadès, dieu de l'enfer, il sourage Perséphone à Donis, بشكل دحيون لا mais au قبل تروح Perséphone يسجس quelques grains من الرمان ومن بعد ميتشا quelques bon c'est aussi avec le désir باش كتحمري tout ça alors Inès, je vais أنسرح غير Perséphone تغادر على سيوساون mais à condition تشرب الرماناكيا ومن بعد ميدو غير Perséphone يمس ديميتر يمس ندونيس de la nature le Déméter la déesse de la terre ثنيس هاي اللي ستشيض الرمان يفكي يمد أدس ثنيس ستشيض ثنيس راه تسرون خطر الشيمية parce que midoural Perséphone adoural Fsous mais madies l'hiver adoural Perséphone Hadès l'enfer parce qu'il cherche Rabbanenia. Donc c'est comme ça que l'Antiquité grecque elle explique le cycle des saisons. Mais ce qui est intéressant nous sommes complètement méditerranéens. C'est la singularité de ce qui est très intéressant, c'est ça qui me fascine de la pensée kabyle. Une résonance. Par contre, de la culture des Amérindiens, des autochtones l'hiver, de la roue de la médecine amérindienne, l'hiver, c'est l'espace de la méditation, de la sagesse et de l'introspection et du silence. Le bruit du printemps. Si je compare, ce qui est extraordinaire, c'est que non seulement la nature, les saisons, mais les Aurésiens, pendant l'hiver. Donc, non seulement, parce que le asta, oui, c'est quelque chose que tu fais manuellement, mais manuel, c'est aussi le travail de l'âme. Ça
Ça fait que c'est une résonance, comment l'hiver est un... Et non seulement on est passé à travers l'hiver, mais aussi on a été productif pendant l'hiver. Je trouve ça d'un raffinement extraordinaire. Amna peut sur les Amérindiens, le grec, mais ça reste quand même très singulier à la pensée kabyle. كي زمرا ديني القلب شويه الباراديغم ذنوثني بالك كوين صغرنا. Absolument. Apollon, cette tendance à croire نقيد non نبذل نفكاياسن نفكاناغيد. C'est ça, ce que je veux dire. Revenir sur la perception grecque de la Méditerranée au niveau mythologique. غورنا نكون يمازيغن حداز ce n'est pas un dieu méchant. Contrairement à ce qu'on voit chez غورنا كوني حداز جيدا زيك يايا pendant la guerre, j'ai grandi la guerre, donc il y a du bruit, il y a des gens qui passent, d'autres qui jettent des pierres sur les toitures, donc il y avait des messages. On entendait beaucoup de bruit. Quand on était petit, ناك يتعسف لنا مولا شاد عليه ثمس وعبوض من القاعة. C'est qui garde le feu pour que le feu ne sorte pas. C'est le dieu anti-volcan. ناك يعس يسرسو ماس الماكي الحساقي ذي زرع ذي بلاضن يكترى مولا شاد عليه ثمسنيا أتصرغ ثونا. Elle va brûler la nature. Encore une fois, on revient à la nature. Et Haddaz, il avait ce rôle. Il faisait beaucoup de bruit, il donnait l'impression d'être méchant, mais il était d'une extrême utilité dans la mythologie kabylie. Les divinités, comment elles sont perçues de façon à une analyse comparative avec Farida, et tout, avec la mythologie grecque, les Romains, les Égyptiens, les Berbères, au niveau des contenants, on revient encore à cette histoire de contenants. Mais la perception, dans le sens que l'on donne aux fonctions des uns et des autres, elle diffère complètement. Selon que là, on a envie de protéger, on a envie de détruire. Les divinités, elles sont bicéphales, elles sont souvent ambiguës. Il y a beaucoup de compromis. Les besoins de l'être humain et ce qu'il met sur le rôle des divinités. Et c'est un autre. Donc, ثلميث الدرشيد وقبلتنا وضرو سقسي ماشي دا سقسي محسوب ثقارا ومسلاينا إيواشو ينتماكر تفسوث يعني ثبات يعني كأول مياد في كسنة تنقيضين أو ثلاثة تنقيضين ما نشفو يومي مي السندان على الدرواقة دارشي دا فريدة دارشي تزقلينا تدرد عبد القدر مكسا تدرد دا ثنسي هذا كيني ولا يوسف كان ثوغاش نزيك اي مزيانا لي كونتين كابيلونسيان لي كورا ذا كينو كيما تنقص ماين حاميه ما مش نثت ضغان دينا ميرا انت درت المكسا وزري غير مش يعني زمرا انت دواك كيني زمر حلوس غير مليح مي انت دغرا كيني كسريد امك تماكر انت فسوث إيها أنتي دغرا مم دراشيت ولا تكتشيني ديال أنتي تجمع ديال أنتي كي تشنايا ثاقيني أنت فسوث وتغري غارة السلام غاية ديك شما أثي دافام كي أثي داوي أدغرا واقيني السريدة كاون دنيا هكا ألوغ موكرا كميد أثا فسوث موكرا كميد شوش بعض ماكرييد سلنوار ألا لا تفسوث ميججيين فكي راح الدور ذوين رقيقا كميني أمن زور الذهب يرقن أمن زون ذا قشيش اسميس يوغرثن إيكوفان أذ تشارن إغزران أذ قارن زيك النيغ تسواني حمالنا دونك
مقرا كميد أتفسوث مقرا كميد سوشباض مقرييد سلنوار ألا لا تفسوث مججيين فكيين راح الدور ذوين رقيقان كميني أمام زور الذهب يرقن أتصعود ثقشيشت أتشبو غرم ذاكيس دايس أيجيج وسوكي أرميان ذا السان إدنوكي هذا هي واجي ماشي نوض دونك واجي ني تكتف نسمع الحال لا شابيتر اللي براكي اني دا غيني دنيا ذاك كاع تدخلك حد ولكن تفسوتي مزيغان يا درت ساعه الشنا يسي تماكر تفسوس لان داني كي دي زاداج كدي بروفيرب ايتترا مثلا اذروح ضقيضني ازكاني تفسوت اذروح رودايني لا تهضرني يزكارن رو ارث مزوق سيني كرتا يزكارن انا زكا تفسوت فرحت هاد فرحني يزكارن على خاطرني كي قيمه نقشتوات وزمرنا دفان وستنا راين زكزاون ستن كان يقور الي مثوبه أتنا سكواز كتساوي تكون السوفا أبا رشيد أي جيني عرفنا في كل يوم الساقيني لا راكم لي ساقي تنوزو كفكايث كتيزي وزو ليبرير الشيخ ذاكي كفكايث محسوب توت لي ليبريري تنوز لي كرون فيلاج أقبو تازمال تدكار سوق السنين ذاكي اون كابيلي ديستريبيي ثاني ميرتام قرعت وجد سلن دونك ذاكر روج يقلن داخل لحد واحد هي دونك يسوي دونك كاين تسمى تفسو ثكا ولا كاس دينا كاين دراشيد فريده اريلين ذا مسلاي انت كارا شادينا كي ونزمير راني ليا ما ونسفو قولا ايني يسي فرحني منزا يمنزا القبايلي منزا يمازيغن قديمنا كويث قلا نكوني اوني ان بوبل لونسيان تاكدو ذا قديم لا ميديتيراني تنايد ثوسنا يعني لا سيونس ا ديمونطري que nous sommes parmi les peuples qui ont maîtrisé les premiers l'écriture, qui ont maîtrisé il y a des preuves de la grotte de Falou dans les hommes primitifs l'outillage, la hache de silex, donc c'est des preuves qui ماشي فين فاد نوغال دا شو يبغي غادي ثيمورا يزوارن وصحفيفر وحراز des peuples qui nous ont précédés dans la préservation, la sauvegarde de leur identité. Ils ont laissé des méthodes, des traces. On a de la chance. L'invention de la roue, du baroud. On a trouvé des gens. Il y a des gens qui ont travaillé. Il y a des peuples qui ont lutté. Il y a les peuples d'Amérique latine, les peuples d'Europe de l'Est, les peuples africains. Il dit Fkanavrid, il dit Janavrid. Avridagi يسهل يسعى 5 تقوسا 5 تجدا إلا قاس تسكيلة تيماويث لا ليتيراتور أوراليني تيموشوها يسفران إمزان تيمسعراق أكوي داك إلا قاس نستخدم ديك السنيت لا تقبايليت لا لونغ إلي دون لا ليتيراتور أورال exact واقع تستخدم ديك جديد تيسنات تساعد الشنا tu as le chant لو كان ماشي الشنا تقبايليت ثم قالت تموت مراد ندما كويتي الشناين لنا إلا قال يا ليونس نعل تقبت يا ليونس نعل موزولي on doit ériger des mausolées عمر شقال امزوارو كويت عمر شقال 1927 يشنا مستقبلتي il a enregistré un disque تبعدهم بعد تبعدك وإذا كي اونشونتي سي دي مولتيتود طاسي غير روحنا مع عبد القادر فتحي عمار الورثيلاني باهيه فرح وكذا كي يسمعوا دفنا نسند سليمان عازم الحسناوي وكذا كي لي ميديا سرسنتني ميلان وإذا كي لان فيرسن سيدي تريزور سيدي ديك الروج ني مقران زنوثني يقبو بنت قبيلي تسمو ثلا
الساتوره غتستضيع بالقدر فتحي تغنيها في مترو السرور الغاشيو السناره مي تقبايليت ولا شوك اول تروميت ديالنا اول تعرفنا وي كذاكي ومن بعد ساير لا دونس لو تياتر لو بارا تياتر كلاياكي يسال الماكره كتفسوس لا بروسيسيون دو سي اون بروسيسيون كي بار سواشي تهدر قبايلي مرة نلحو كني كوري نستخدم تقبايلي نسمكتايد الشناوي تقبايلي نسحريك دي زوران نسجوجوك تفسوس نتقبايلي الا قد تجوجيك ما وثفكي ضرامان يزوران ويتمغاير وسكلو l'arbre ne peut pas grandir si les racines ne sont pas irriguées. Et اسكل ما قرت في سوتاكي ذا سقي ذي السوين ذي السي ينسواي يزوران نتماكيتنا nous sommes en train d'arroser d'irriguer nos racines et pour que nos plantes s'épanouissent باش كني تغار منا اديفرير اتيلي ادرنو غوالا كذا نكارو ثغر ما نمازيغن وثلي ورا ضد كرا تغرما النظام. Nous ne sommes pas contre les civilisations. Nous sommes pour notre civilisation, pour notre survie. Nous luttons contre l'extinction. ونقبيل راه يون هذا غير السخسي. On n'acceptera jamais que quelle que soit la force de l'adversaire, ادي روح هذا غير السخسي تشموعات. Il va éteindre notre flamme. Jamais. C'est pour ça que nous travaillons. دوا كي خديمي ونكيني. هاد الجاغ يوكن أين يزمر غنكيني الكانون النية ما يلاقن كي ذا سافو هادي يرغو قروي وداخل الكانون ني وكنا الشفوار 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 هادي ذا سافو حدو حدو كاتب ياسين هناك نو سوم لي بروندون واو du foyer de la renaissance amazigh. ستاكي راه خدمه هناك نكون ذي سوفا غاس نرى معنا الكانون النية نتمازيغ هذه لي عام 12 يشعل ترميت الدار رشيد واو تاكارا يعني زديقن اطاس احد حانو فلاك اذا مسلي كرزن فريده ما تسعى كان ثاكارا مسلي انت كارينم. Je pense que tout a été dit. وصلشات دسخرفا داراشيد أحدون أحدون سوزيل عمر نوين. Je rends hommage justement en tant que femme, je rends hommage à l'homme kabyle qui يقفلون كل شغل يجين يقفلون تاعكم ساقين باش كنا يحيون يزوران النار et c'est très très important. Et c'est très inspirant. Et la chose mais dorénavant c'est la vivacité pour le moment du Québec Atchourage, c'est un atchourage dans mon quotidien, atchourage dans ma vie de tous les jours, atchourage elle va articuler la quotidienneté. Et je prends de plus en plus conscience, grâce à des hommes comme vous, l'importance de la femme. أطاسي نزم أطاسي إلا كنخدم أطاسي إنزم راه نخدم إلا كنفقر كل شغلاكي إلا كنمصادع كون تفهم تاغمارس كنتي غادي نطف تاغمارس إي أميك نكتي ستيليا وين اللقفايج dans le quotidien simplement يال أسمى كندير نختيني أميكاناش استقباليت أمشان نخدم ثقافيديس et les générations futures يوراونا de manière naturelle, de manière vivace et au quotidien. Une des choses que je vais c'est ça et c'est sur ça que je vais travailler.
une des choses sur lesquelles je vais travailler. Merci infiniment. ثاني مرتاح عفوا ذا مقران. ثاني مرتاح ميانت. ثاني مرتاح عبد الرشيد. ثاني مرتاح المهدي نصار طيب à l'émission Yagi, ça me fait vraiment plaisir. الساقي ثاني كسر الخيق. مرتا فريتر مرتا فريدا كميدا تيكيت يدينا نقلي داكي رشيد هي الثيكلت هذا سنين ثها يبضود ما ذينايا لما تفسوث ما ذا سنتلكي يعني نشد نوك في تقبايليت في مازيغ تاثو نطاقي نغار كلنا فوس حبيب فوس كفل اكيني كان ملمي اني كان ملمي عقلي السياقي احد احلف لك رشيد في سوثا يدي تدون هذا امزر ويدي يشوف الليك ويدي تدون غادي يشوف في الليك ها ثاني ميرتام قرانت الزول الثالي يوث الزولية اليوان قلاغ ذي ثدر بوان تيفي الساعة السنتن وساقا ديالي غاف تفسوث اما قار انت فسوث إن بقاونا الساعة أتيلي يدنا وثمثنا فريدة زرار أتيلي يثمثنا رشيد الوبسيل السنتل أتي سقرتش دار رشيد الوبسيل عندها وثمثنا فريدة زرار الدفك يسقسيا من ساد ديال تكيت أتنادي أمك أتيلي ذوي تاكيني تقرز تسيناروني عجبين هي ذا سمكتي كان انواع اذا دارشيد والبسير اكلي لا تزرام بسنم معنى ذا سمكتي كان دارشيد نساد مارو يورا وكان 30 يدليسن لكن تزرام نادر الناس يورا يامي سنداغن يساعد تزريجين متسوال تزريجين افريول عندها يتسكتايت يسوفو ديدليسن يويذ إثي سقسايا يسيقارن يتنادين بغان تسوفان يدليسن أكن دار رشيد البسير أكن تزرام نتا يخدم ثلاثة مساعة يلم ثلاثة مساعة ديال الجزائر ثمان ناقص يزقار غار فرنسا عندها يسولي لا ميتريزينس لا ميتريز دي باري 8 سيين يكمل يبود الدبلوم ديتود ابروفوندي دي دونك دي باري 13 باري نور فوالا سي سا يسولي dans le troisième cycle c'est bout de doctorat troisième cycle d'Amsterdam en fait il a Rachid يسعى il maîtrise en informatique il a تدنينير ديال السيباك انترناسيونال دو ليا سين رشيد يكشم دار تمور تيسلم ديال تزاويث ثلاثة معناه رشيد يفاد دي مانيس ماشي ديال الليل لما بغا عزكاني نتفسوث نتمانين عطاس نتليسا قلان امكي خمدا رشيد يكزم القيد اللي كنت تزداويت يفقد يبدا يقدش غير يمانيس تزوران ذي ذليسن يفادي يسكفل ايني لنا كنت قبايليث يقعد هذا يروح يتسالو عطاس فين الشود في قبايليث يخدم دي عندي تماكن يتسناغ دي عندي تافيسير كان بومدان نفث مازيغث يورا غطاس يغميسن اكن داغان دا رشيد يكشم يروح يملال ويدي يخدمون ذو وكال خاطر السنين دي بوين عطاس يمسلاين عطاس التمثال ما يموت اللي ضرا ذو النار وذا زمير ضاح تواليض ناحتي دافوض ولا ناحتي ديني كاكي والبعض الا قد اتي ديروض إلا قديش بوناس دونك يخدم عينات اون فيرم انتو شولتينس يملال كدنير وذي قدش ناكال يخدم ناكال وذي قدش ناكل غاوسي النظام سينا طاسي ديك تسكفل لما غزم ما تسلم تصغرم يدي سنيس طاس باقي الهان يقلن داخل ثقرا يجيني دا رشيد اثان يتهجي اما هاد قريه غادي يسالي زمادني تمازيغ تسلمذ دونك اون فيرم بيداغوجيك بلا ما يعني نروح على القاعده شو فيرم بيداغوجيك يسهل تزرم ذا شوت رشيد عطيتي لهذا دنيني ديونو مذان ديونو مسناو ماذا استني نحواجي كتفكر سراي اديني قليده وزغير شحال يسالاكين كيخدم دا رشيد ما تعدان 300 500 وزمير هذا ونديرها شحال ما منتهات ويزرارا اما دي ثمورت القبايل ثدارت
ثلاث كليز دي الساون كينا قليدا اما دي ثمور تي تار برا فرنسا كندا اديني عقليدا يتسازل يقدش غاف ثنايتنا غاف قبايلتنا وكي الدار رشيد دا سمكتي كان يلها ولث مثلا فريدة زرار زبلاد دنيا عندي دغوري دا كينيا الكليه ام دار رشيد ام دا المولود ميغا كنت تنادي تحوسنا كلي دا تساف فريدة زرار تنادي تقدش في تقبايليت سالمي تساوى لا كابيليتي اين كو شدنا في تقبايليت حمليت تنادي في الناس لما بغا تسولي الميتريز كومونيكاسيون انتركولتورال دا غيني دي كندا لوكام لونيفرسيتي دو كيبيك ا مونريال تقدش يعني وين يعني كلي دا شو تقبايليت تساوى نسال لي فوندمون فيلوزوفيك سبيريتوال دو تقبايليت لا كابيليتي تسدو اماكن تقدم زمرا ديني تحمل لقديشا كيني تسدو يثار الزات وتتابع كم دراشيد تحمل هذا السلسل دائما ساكيت بغات لي ناداغن يمي السوالف ديك سلف حضام قرانا اللي غيدون هي امنو ميال ثوتسوث نتقبايليت نسات السوالف بيا سوفي دو لوبلي لا بونسي كابيل ذوال زديان ديان تيتي لا ومنو ميال ويذ يبغان أغبدلن ثمايتنا ريزيستي على لاليناسيون تساود تاسو مسلاي في كذا تيت ما متحمل اينك يشد نك ثمايتنا نوتر ايدونتيتي نوتر كولتور انسي سويت il هذا تيت لازم كثير فريدة زرار اما نقولي ديوسان لكندا بوتيتر اما توزاينرا فريدة زرار لا فقارو لو كامل السونتر مازيغ دو مونريال الساكينيا كانت زرار السونتر مازيغ دو مونريال يغال السونتر اقبايلي دو مونريال فريدة هي تسين ذا عطيه تيقدشن يحمل تقبالي تينس تحمل هاد المسلاية تسكفل أكن تيسو ثاني ديك الدون هذا دافت ذا شو يتقباليت أكن غاتسيدير تميتنا غاتسيدير تقباليتنا تمازيغتنا هي سلحير متعطي لها كيما مثلا عبد الرشيد الزلفلاك وثمثنا فريدة زرار الزلفلان أو ندير تلميذ تامقران تيكون وين غيدينان أقلاغ ذا حدو محلو في اللون يلتكلت ماذا ندير السيول تقام دقلاغ ذا كيني تلميذ تامقرانت هي سلحير اسقسي غام زوارو ذا شو اذا ما قارنت فسوث عبد الرشيد الزولك في اللون ما قرت فسوث ديوث نتفاسكا يسدوكولن إمازيغن إلان دوكو ماضال إلان قدونيث مرة داين إدي سمكتاين بلي إمازيغن تاغرما ماشي ذكرى وجدود يعدد داكا كيا مجرد كينيا تاغرما يرسان فريق توقفا سكزيك وزيك أكثر من 5000 من سنة ياكي الساتورة يباند ستو سنة سوذ موسنان يعني يزمريونا تينكر يعني لي بروفي سيونتيفيكمون باللي أمذانا منزو إدي فرورخن يقفدذن اللومو إريكتوس يقفدذن في دار نيسي مقل بعيد دقيق تفريق توقف إلا يون ووال نظم سكواسمي يقفدذ ومذاع أفسي نظارني إلا يتدو في 4 يفدذ أفسي نظارن أرسا قوسان تفريق توقف العمر تخلي سكمزداغ elle n'a jamais été déshabitée. C'est une preuve historique بلي نكونين فرور خد قمذاناكي أمنزو ندونيث. ثورا ويدي يمسناوني مقران ندونيث بقند بلي ثلاث نتمازيغ نغثيرا ثمنزوثي نقشن قزرو صغورنا غنكوني ذايلنا. أنزمراد نرنو كان أرقازا منزو يدي كتبن ونقال لو رومون ذاك لنا
ماشي ذا سنت الوسع على كل حال، معنا بتدني نكوني السامون سعي ورا أزرف on n'a pas le droit أسنسرح إثغار مع نمازيغن نكوني كثمنات النغ الخرصوم كثمنات القبائل ونزميرا راس نسرح على خاطر نتسوسايال مران مقل الجدود النا ديو أغزنيون يقلان ذيك الدونيت ونسعي ورا الحق أن النكماش أنوغال on n'a pas le droit à la régression إلاق أن شبح الجدود أجينينا nous avons de qui tenir nous avons le devoir d'honorer la mémoire de nos ancêtres ذويني فين خدم الساتورة قلا نقدش يوكن أين دي قيمن ولما ثعذوت ثعار la diversité l'ennemi il est nombreux et pluriel يسعى لي مويا إمقرانا معنا نكوني نؤمن نسعى داخل تسع داخل قولونا ثير قد سنين لابراز أراد يشعلن تمازيغ توزكا ونتجاور الكانون الجدود ذي يخسي إيه مران قابل نغمران مقر تفسوث أن أدن مكتي أمكي يتندر نكي زات كاكا ذا قشيشة مزيان ودرغ جي فيكو درغ أما قرت فسوث ماشي تيكلت ماشي عشرات تيكوان يهين ذي الواجب في الليل أدينيغ أداروغ أدسكسلا أين يلان عاشرت أين يدرى سكزيكني صوضا خدمة في الدورة ستان ليبر تفسوثني مزيغا على خاطر ماشي كثمور ثمانات القبائل كان يسفوقوا التفسوث أثمثنا غي ترقيين خدمن تام غرا أكثر من 15 يوم أثمثنا غي شاويين خدمن يلتا دار 3 أيام 4 أيام سنوفا تسغامات فسوث 1 شهر قال غار تمورتنا الجزائر داني كي داكويت يسنوسيين زناتيين رداكا كينا أصحاب الشرشالة كويت تسمى قارن تفسوث ذاكي غورنا نكونين أهات نسعى نزهر مازال مسنون مازال إمذان مازال ثلاوين خاطر تمغرا تلاوين ذوارش من بعد نوغال غورس من بعد نيني سلمير الدراشي تلميذ ثمقرانت دي مسلايني كازن نحدوها حنو فلاك أما قارن تفسوت ذا سمكثير ذو شدو يعني أروازار النار أروازار ني مزيغن ني قباليين الشبحة ني مزورنا يلهذا غنى دل سمكثين الدراشيد يورا أذليس دوك تفسوث ني مزيغن يلها وين أذا ثغرن أطاس هاد المذيس تلميذ الدراشيد سلق تشيك السلحير ذاغن سينير وثمثنا فايد الزرار زوفلا سينير ذاغن ثانمير ثمقان تخم إدينان أقلي ذاقيني أحدو أحنو فلام فريدا أين كدينا الدراشيت ولا ذي مسلايد فوما قارن تفسوث أين شودنا غورس شو يعفوس حبيبار عفوس كفل عفو زوزار لا ترانسميسيون ذا شي ثنير ذكواياكين أول ثما فريدا عفوا صوضا نكيني غورين la première fois miwajar d'Arachid, ça fait quelques années, Mougarsid de Montréal, il fait une conférence. Ça fait plusieurs années, mais sur le plan personnel, ما روح هذه المثال غرق الحاجة غرق l'université هذا فاشكنا رقارق دي لا communication دي لا psychologie دي لا sociologie أينوك أتروحوا غدا كما غنسي النظام وفيغ باللي غي أين كنا قارغو كذا لي زونيفرسيتي على كام على دي ام ذاكي ديجا إلا دي تقبايليسيو يمكن يوفق غير يمانيو أكيل بوي زريغ بلي تقبايليت مي وفق غير يمانيو بلي مخيو تقبايليتي قصدان وفق غير يمانيو الوغ ما تروحوا غاكني نقول كذا غرض جيتي تتوثي وكان تويتي كان جي كراس زيك سي قرد قارن سان الحق مي il y a une résonance في تقبايليتيو الوغ شوات ومن بعد
اسمي غير دموغراغ داراشد ولا دي لا كونفيرونس يناد نكون نسمو كل كان لو كونتونون نسمو كل لو كونتوني السني امينا يديك سنسيت سرافت ني غاس زير ماشي وحدي اللي نكيني راشد بيان دوطخ ينسال بيان دوطخ مي راشد en particulier ميسير داكي دي مونريال دو فيف فوا امينا يدي شارن اللامدا يشاري د اللامدا وجاغ دونيت وجاغ زيغ يظني يقلن يروح ني غاستم زواروت ماشي وحدي اللي غزيغو دروشه غاره في سنين يعزز يركلي les éléments qui constituent la pensée kabyle, qui constituent la culture, la civilisation. يركلي الكلام اللي موسين غير المزيغ تنحفظها قليل راه حفظها جوستومون التفارغ الكلي غير داكي يدنجران دونك كاينين راشد بيان دوطخ بور موا تفاز نجران دافرد كاينين التفارغ هاد ولي غاشو شوكاد ورسن اي دايوغ c'est des conférenciers, des penseurs à Marachid qui m'ont aidé à faire le travail sur la laïcité chez les Kabyles. Ça fait qu'il y a une journée d'Avriz. Alors, c'est un honneur pour moi de Qimar au Gdarachid. Et c'est venu comme ça, ça donc, c'est qu'il y a un sird, qui n'est pas ça, qui n'est pas ça, بشكل justement mais il écran les éléments yagien je me les approprie et à mon tour je vais transmettre. Nous sommes dans une chaîne de transmission زوارني دار دونيس زوارني دار قبيليس زوارني دار الدرس. Et c'est un honneur pour moi que de les suivre. J'espère être à la hauteur de leur travail et de leur effort. À mon tour, mais il est لازم غتسقاشر شوطح سويقه داكو كرا يغد الجن. ثاني تم قرانت او ثمثنا فريده ذي مسلاني قرزنا طاس حدو احنا في اللام نحمل هذا ننسل تبض على ثمينين ولا طاس فونا ثف اين فوس حفي فال داغن دي فالور de la pensée kabyle هكا كاينين surtout la transmission de ces valeurs اين يشدنا الكل على القبايلي ثنغار كلي ثنجاضات حمرضات نجاض ثلميذ ثم قرانت ذي مسلاني قرزن ادنوالي هي الدراشيد يفكي دي تزوارا ثولف ثفو ذا الشو اذا ما قارن تفسوث اسقسي وايض عاد ياسن واحد السكان هكا ملمي يتسمى كاع تفسوث كان نزران كوني نلمذ دوك غرباز نزما سميها غربازه كاع فرنسي 21 مارس سيتيني تسابورث نتفسوث لو برانتون داغن يشد مثل من سوا ليكينوكس دو برانتون هكا ورنا ريق بالينا لي مزيان سوماثا ملمي غنتماكار ملمي تفدو تفسوث ملمي تسماكار تفسوث الدراشي هذا نصاوب غورك تلميذ تا مزوارو درنا كان والي تما فريده ازطا القبايل زمرت ثمطوثنا وركاز هذه يزض واحد السكان هكا دفير وزطا معنا مرا داوض قلب تيدي يعني لا ترانسميسيون نقلب تيدي الى قطاس المدن ويزمير راه يونا دي قلب تيدي وحدس استاذ وين دونيت وحدس هي نحواج هكا ذا الفرح ذا القران مرا زرا يوثا كان فريده زرار شويني تخدم كويس ساعه يعني اذا نسق القاعه اون كروند موديستي باللي قراك مازال هاد المذاغ مازال الحفظه يعني سام فا دروا وكر تنمير ثيما افريده ادو غير الملمي تفسوث الى قد نيني دايني دننا شحال ثايا لو كالوندريي نغاوي ثاي القبايل اوي ثاي قلان دقيق فريق توقفا الخصوص جرجر دي ذورارا قلا طلاسا كويث يسعى ثلاثه
الزوار قبل لو كالندري غريغوريان. ماشي الوقت هذا نعاود داك ليستوار، ما نعلم باللي اويثاي نتيرزا لو كالندري غرير دافريك دو نور يروح ليجيبت، قال وقتني نشاشنق كذا نساوي انت فلاحا حسابا زينا يخلط الكالندري فلوفيال ايجيبسيان، ومن بعد كوينتي لي رومان جول سيزار يرث ذا كلاس كالندري جوليان، ومن بعد غريغوار 13 1582 يرقعيث يرث الكالندري وسع. غريغوار 13 سي لو باب غريغوار 13 يدخل من الديرني كالندري، enfin سي لو بونتيفيكا سي لي سافون يدي جمع قال وقتني. ومن بعد il a été répandu sur tout le reste du monde. Ils ont rectifié le calendrier julien. يسعى طاس لي طار طاس يسعى قال وقتني 10 ايام قسان روتار. Donc du 4 octobre 1582 au 14 octobre 1582, c'est une période qui a été coupée de l'histoire. Grégoire XIII a décidé de faire passer le calcul du 4 octobre au 15 octobre. Donc, la منيك سنتن مين كوني قال وقت اللي يمزيغن l'Afrique du Nord 1582 يقول لنا داكيا. Il y avait les Turcs. Et les Turcs n'ont pas trouvé la nécessité de changer quoi que ce soit, puisqu'ils fonctionnaient sur le calendrier lunaire. Donc, يقيم le retard نيا. ألا ميدا سميد لحق l'Académie berbère 1978. Dinagil Paris, après ça s'est systématisé en 80 avec Ammar Migadi, Saad Mohandara, Taous Amrouch et tout le groupe. J'avais de la chance, j'étais étudiant. Ils avaient décidé de liquider ce retard et de fixer Inayer au 12 janvier. Alors, les saisons, le calendrier, c'est 29 novembre, 28 février à 29 février. Tu continues tous les 3 mois, mais l'hiver sort le 28 février, c'est-à-dire 3 semaines avant l'équinoxe du 21 mars. Toujours à Kagir. Les saisons agricoles, c'est 3 semaines d'avance sur les saisons du calendrier agraire. C'est une règle, pour juste rappeler pourquoi c'est le 28 février, 28-29 l'année bissextile. Et شو الداتا كي داشي تسعة المعنى ساعة المعنى ماشي ماشي 27 نغ 1 مارس على خطر اما قرد فسوث تفاسكا انذا يمازيغن هدرن يثونار كيل بارلا لا ناتور قرنا سيت فسوث عسلامة ينما تفسوث اتساه الشتوى تعدى وذا خطر زوارا. L'hiver n'a pas réduit notre travail. رثمتنا غيشاويين سفوغن داين يخدمن l'hiver، اين يخدمن الشتوى، اين يصدان، اين يسكون كويس اسمع ديك شمس تاتي السفن تفسرنا في خامن قنورار كبرا هذا ما قرن تفسوت قرناسي تفسوتاته نخدمها ونقيمها inactif. On n'a pas cédé à la paresse parce qu'il a fait froid. مقل لا سيفيزاسيون القبائل يمازيغن اني تروح dans le contact à la nature un très grand respect إناير معناه وغيار زوارا وسميض أقليت الحق ذا تفسوث عسلامان تقول غدي جيجين تقول غدي مغان تقول غدي زمرني يمشطحون يفرخ هذا غنين هذا خمن العشوش نسن هذا الصفرورخن يجمع هذا الشهر إسكلام les arbres vont reverdir, vont prendre du fruit, etc., vont bourgeonner. C'est très beau, c'est la renaissance. معناه نكون يكمي تراجعونك تفسوس افرح على خاطر ونطيسارها ونجينارها ولا ما داكرس ولا ما تاكريست ولا ما تشتوى نخدم نسنم كي نسدا العولنا ذواكين إذا زكزين سي لو سونس دو لاكوي du printemps, le 28 أكيم le 28 février c'est la أماكن كان سنة تشيوين أماكن ذيك فور عراكية ce qui correspond au 13 février ثلا يوث نتمغرا النظام أنذا
إمازيغن سفقانند لو ريسبي القدر مقران يستخدم نيت وناط قارناس إمارضيل كينا غار الطال أسور الطال ذا شوث c'est une très très profonde mythologie. Farida, elle est en train de bien écouter. C'est le jour où les premiers Imazighen ont décidé de cacher leur mythe sous la pression des civilisations conquérantes. Ils ont voulu cacher leur mythe. Le mythe Nimas Ndunith, يغدي صفرور خل وفانا التاويل نناك ينغات يناير اسنورطال تفغيوث تمكساو تكساتي غطليس ترقمي يناير تخسراسي يناير ناس تفاضور تخدم ذكرى ولا الشتوى كذا ور تزمير ضراوي انت هنا يناير يروح على الفرار ينايس ارضلي قواس دارطال اسخد مع الشغل يسي مغارتاكي قرقم لك ثونات alors que le seul Dieu que reconnaissait Maziran, c'était la nature. La divinité, c'est la nature. Donc, la nature. Donc, il et c'est comme ça que le mythe de la première mère du monde est né. Et ça, c'est fondamental. Si une civilisation n'a pas de mythe fondateur, elle ne peut pas se conserver. Elle va disparaître, comme beaucoup de nombreuses civilisations ont disparu, parce que les mythes fondateurs, ils ont été combattus et enterrés et dans les musées. Et le plus grand conseil à suivre, l'erreur à ne jamais faire, c'est se défaire de la vivacité de la pratique. Si nous mettent dans le musée, vous êtes très beau, etc., on vous met dans une belle vitrine et tout, c'est la mort, c'est un cercueil déguisé. Je préfère encore هذيك يزقرني نزيكني ادعت سباق كذا معناه يزقرني فاهم انت قبيليت نكيني السنه مكاس نمسلايا تجراني يتمكي لنا كني سر دوال نكي حمل حمليه يا فيسيرال إلا مشدو إلا الرفق ثلاثة غست يظن مليح داخل الكواكل يطفن نكيليا أردينا يكتفن تا قبايليتنا أسماء تقبلوا أكيد كسنسينا ان ديراسينمون ميم سي سي ان ديراسينمون لوكسيو اكيد الديراسينين كواكال الوض غبار اكسيتيرا ومن بعد كاوين دون ان موزي فيترين لا فايونس مي سو ني كان سيركوي ميم ذا يشبح ذا الصندوق للموت طبعا فايده راه c'est-à-dire c'est la momification des civilisations. يعني تكنسوا كل les occidentaux. Les tenants de l'impérialisme arabo-musulman, les tenants de l'impérialisme occidental. Jacobinisme, surtout, jacobinisme français. Notamment, exactement, c'est ça. Et pour moi, en tous les cas, c'est-à-dire l'impérialisme arabo-musulman, c'est le cheval de Troie et depuis, il termine les colonisateurs occidentaux en général, les Français en particulier, alors, donc, mais quelque chose qui est très très important pour moi, une des choses, mais de l'idée parce qu'elle me semble très importante, mais de ne faire les mythes par rapport aux colonisateurs, par rapport aux dominants, ne faire les mythes. J'aimerais, mais un peu plus, l'intuition que j'ai eue une Kenya, une formation avec l'école au rite de passage, l'école québécoise des rites de passage. Parce que le chemin et dans le bassin méditerranéen, mais puis partout, les pratiques ésotériques, le culte des mystères.
Alors, je me suis posé la question, le Kounir, est-ce que quelque part à l'intérieur, dans notre histoire, la transmission, parce que la transmission elle relève aussi la transmission d'un savoir ésotérique, d'un savoir spirituel, d'un très grand raffinement et qui nous donne accès il nous donne accès à tout un ensemble, c'est ça, à une école de mystère de la spiritualité kabyle. ومن فرنت ديجا الكونية أينو ميتشفير بس الميساج سمطوس التداوير la transmission جايتي ديما جايتي جيدا donc il y a quelque chose au niveau de l'ésotérisme, qu'il y a une pratique spirituelle, une pratique de guérison, une clairvoyance qui se transmet de génération en génération, mais dans le secret. Je vais te donner un exemple très concret, justement, puisque il y a le rite, il y a une tradition, une pratique. La roulade du printemps. Ça relève d'une singularité amazigh. Par exemple, les Russes, c'est le plongeon dans l'eau glacée. C'est un rite. Le rite, le hammam. Dans une température de 150 degrés, mais quand même il résiste. Imagine ça, le rite qui consiste à assurer le contact avec l'herbe nouvelle. أروح نروم ريج أتختار الدور توقبل أتفا الشتوى أقلا غنروح نمقر تفسوت نختار مريج أمكان أنيذا أران جليلز ذا شو تو جليلزاكي سي لو كونتاكت avec la nature, avec l'herbe fraîche. أن جليلز الرشاد كسنا وكين محسوب قريب علينا جليلز داخل وينات. مي داخل جليلزاكي je vais relever l'ésotérisme. Il a un moment particulier, ce sont les jeunes filles pubères choisies dans chaque famille, elles ont eu leur première règle. Chaque famille, elle va sélectionner ses filles dans un endroit au vu des autres femmes. C'est un langage ésotérique sans expression. Ça se passe comme ça se passe entre femmes. Et dans la semaine qui vient, il y a des jeunes filles qui vont être demandées en mariage. Et c'est une façon de communiquer de façon secrète, ésotérique, sans qu'il y ait vraiment ni tambour ni trompette. Et il y a une communication sociale qui se déroule sous nos yeux. Et il y a des initiés à l'ésotérisme, ce sont généralement les femmes qui communiquent entre elles avec le regard, sans rien dire. Elles communiquent, j'ai vu et je vais prendre la bonne décision au vu de ce que j'ai vu. Et ça se déroule dans des rites. Il y a des rites dans les rites secrets. Il y a 15 rites. J'ai écrit là-dessus. Il y a 15 rites qui cachent une pensée profonde, une pensée qui vient de très loin, qui est en lien avec l'arbre, avec les insectes, avec les animaux, avec les rochers, avec les rivières, et tout ce langage-là, un langage muet, c'est ce qui caractérise les civilisations profondes qui ont été agressées et qui ont été obligées de cacher
la pensée sous des contenants, on revient au terme de compte, sous des apparats, sous des emballages qui ne laissent pas transparaître la réalité, sauf dans la transmission entre initiés. Et dans chaque famille, il y a ce souci de rechercher la relève. الجخام ثايمات ساعة 3-4 قشيشين لا يوثنا 3 تختارين يثي ذاكني وما لا تفك تموسني تيقاد نظنين بالك تشوك الفونتراير السكرين هكذا دونك elle va choisir à qui elle va déléguer, elle va donner le savoir secret qui relève de l'ésotérisme et qui relève de la conservation de l'âme kabyle. Izigar qui signifie âme et généalogie en même temps. Comment assurer la continuité malgré l'adversité, malgré que, on n'utilise pas ce terme, en dépit du fait que l'arabo-islamisme a imposé en Kabylie, par exemple, l'arabisation des contes, les Kabyles avaient trouvé la parade, ils avaient caché dans ce fourre-tout, ils ont caché les mythes fondateurs. Par exemple, le mythe de la fourmi, la fourmi, la fourmi est la conseillère agricole de la première mère du monde. 20 jours après on organise Imensi ou Bauch, on va rendre hommage à la fourmi. On va chercher des fourmilières, le dîner, et on va leur raconter, on va leur parler. Il y a un langage ésotérique qui porte une symbolique très profonde de contact entre l'homme et la fourmi, qui est considérée comme la représentante de la nature dans son côté savoir, compétence, qualification et besoin, le travail. La fourmi est symbole du travail. شفيغ يمنع شفيغ جدا تك سكسوني توظفين توالي غثيلا وين نزيك تاكد اروح هايله استويت شطح السكسو على لونتريني دو لا فورميليير كنا داوت السكسو بوي ادرنا الحاجه وكيدي وتزري غير اللي ميتي دي حكام في النايد il y a un rituel سيداوين يتزوجن بغات تسوت الدريا il a un rituel عند تمجيد سيداوين dans la nature شوشوفت تروحوا تشدوا الركب تروحوا شوشوفت دي la nature c'était un rituel de pour la fécondité. La fécondité, là, il a été camouflé encore une fois. Il a été le rite la pensée profonde dans la pratique qui résulte du souci de la continuité de l'espèce. Oui. خاطر فاهمين بلي القصد وين راه ديالنا كيستعمر غتكشم الضوء ضاريس نغا كيسنكار باش تسنكار دارا il y a des pratiques notamment les pratiques entre guillemets démographiques باش هادي اللي مثلا le rituel كاين فرمت تسلاوين وين منقار ثيويزين تاضوت c'est l'entraide du lavage de la laine تفسوت ما لا تفسوت هاد اللسن يولي دي زمارن اسنكسن تاضوط اسنكسن يليس هذا وين تلاوين يليسنني غير واسيف ارتمدا هذا كين ثمدا امكان يصرم يدوري هاد السير تاضوطني هاد الشنوت يا دي شون ésotériques des chants propices au lavage de la laine. On en retrouve quelques-uns, les chants Taous Amroch, chants de la meule et du berceau,
لا نكرا روحا لا نكرا نغازيتني داك قلتي لينا بو quelques refrains. Et derrière cette fête de Firt Mghraya Gitadot se déroule le rite de la fécondité. Anida, les bonnes femmes prennent la douche avec l'eau de rivière et avec des incantations bien précises et avec des suppliques pour la nature. On supplie la nature. Donc ces rituels-là, il va falloir les fixer. Il va falloir les fixer, rechercher est-ce qu'ils sont encore quelque part pratiqués. Quelle fois هذا النوع المهدي جو هذا النوع يعني حاجه نظن وكين j'ouvre une porte sur autre chose. Ça veut dire que les pratiques le lien qu'on a avec la nature, le lien qui nous أنا حفظها أجمدها تاونات صافيك لو رابور homme femme أميك يتمحناجن ناغي يتعيشين أرقز تمطوط la sexualité, le rapport homme-femme, le lien, il s'inscrit dans quelque chose de beaucoup plus large qui est le lien avec la nature. C'est-à-dire même la sexualité, comme les modalités de la sexualité des Gouinès et des Goudressi Lokvaïej, il s'inscrit dans le grand cycle de la vie. Vous allez voir, et par exemple, je donne un exemple immédiat, on est des sociétés إكسان أطاس لا بودور نسى لا بودور نستحي إذا بنادم تقلض يمانيك تقلض الجوارحيك. C'est-à-dire en même temps qu'on a une grande pudeur et la maîtrise de soi est une grande valeur ornare, mais la sexualité elle n'est pas diabolisée. La sexualité elle est sacralisée parce qu'elle s'inscrit dans le grand cycle de la vie. أشو توانا الدراشي لأني لم ترى لو رابور إلا أشدو إلا نغرف إلا نجر ومذان تونات لو رابور على ناتور أكيد إذا كان il est diversifié il est très très riche معناه il est stratifié c'est une sorte de cercle concentrique. Il y a un noyau ما كتقدر أزرون داخل القمان أذروحهم des ondulations. Donc tu as un premier cercle et il se trouve que c'est celui que tu viens de désigner. C'est le cercle de la reproduction obligatoire. Il faut que l'espèce survive. Parce que les Qbaïl, de façon générale, ils ont toujours vécu contre un adversaire, contre un ennemi. Et le souci de se préserver et de continuer de se redéployer, de ne pas mourir, de ne pas s'éteindre. C'est la lutte contre l'extinction. Donc, ils avaient trouvé des équilibres. Ils avaient trouvé des équilibres avec des priorités. La reproduction, le mariage est resté quasiment au stade primitif, c'est-à-dire naturel. C'est naturel, c'est une sexualité naturelle comme entre deux êtres qui vivent dans une forêt. Toute la pudeur, la timidité, toutes les valeurs qui entourent la famille sont faites en quelque sorte pour cacher ce rapport quasi naturel qui n'a pas d'artifice, qui n'a pas besoin d'artifice, et beaucoup de rites tournent autour et le souci de la fécondité, le souci par exemple de la fertilité de l'homme, la fertilité de la femme, tous ces soucis-là sont vraiment primordiaux parce que les gens, nos parents, nos ancêtres se sentaient menacés carrément d'extinction, d'une mort physique, biologique. C'est-à-dire ils avaient des adversaires qui voulaient les éliminer carrément. Donc ils avaient trouvé dans leur culture les ressorts nécessaires pour
malgré la promiscuité, la difficulté, la misère dans la montagne, ils trouvaient quand même l'espace pour la pudeur, l'espace pour le respect du vis-à-vis et la pratique de la reproduction, entre guillemets, de façon tout à fait innocente, tout à fait normale. Témoin cette histoire de roulade des jeunes filles pubères, qui est un langage unique entre les femmes. Elles avaient trouvé. Il y a un autre langage qui me vient à l'esprit. C'est quand nous avons une fille qui est mariée loin, dans un village lointain. Quand on va la voir, on envoie généralement un jeune, un adolescent, c'est-à-dire des arts. مراد يغال أزدفك أظلا أنا ثقرشت ثقرضيلت أزدع داخل الكتسة نزدع الثملالي نزدع لك شوت ترزفت أداوض يمسات مبغار تقرضيت ناس طيل الكتسان اللي غاش تيظني غيز ديالك داخل سي اون ليكتور هتزار لي السامبول كاسكي لا يوتيليزي أزدفك تيم حرمت لان ديس يزامولن الحزن يعني اللي ميركان استيني يوركاز استينا ثاني اللي ثنا صافا باين الا كريت يوغن الا قازكا نروح نرزو فلاس ما تشكعاز ان تيسو داخل افيك دي سامبول دو جوا دو بونور ايتترا اتفرح استيني اللي ثنا تيغوالها اركازنا دي وهم كي تعلم ذاك ثنا تيغار انت entre nous c'est un langage ésotérique entre femmes. Et c'est là-dedans qu'il me semble qu'il faut creuser pour trouver, puisque c'est l'occasion nous est offerte, d'adresser un autre exemple. C'est l'occasion la transmission. Il a قدنيني ما تسد كان العقلية لا تدري نساقي القبائل أن إذا toujours en liaison à la reproduction de l'espèce, au développement de la personne. اسمها ثاروت مطوس اذروح للسوق ازد قضود ازد نفقه داوينا كسوم داويتي ملاني سيترا. Alors il y a un rite de solidarité horizontale villageois qui est d'une extrême finesse, un raffinement extraordinaire qui donne du caractère à la civilisation القبائل مزيغا. أتكر تمغار بخامني تروح قبل هذه يروح ورقازة دي سواق تمغار تدورا كي تدرت ما إلا كرات مطوط يتينيثن نا إلا كرا قمغار يهلكنا دي سقط نا كرا مرا داوينا كنا كسومات تسكنفن فون غريد لافيون دات فالو دورنيا دونك ils prennent le soin de ramener la part des gens malades dans le village, des gens qui ont des prédispositions à ce. Et ça, je trouve d'une finesse, d'un raffinement qui n'existe. C'est des civilisations, mais c'est la pensée kabyle. Oui. Si on réunit tous ces gestes, tous ces rites, tous ces actes qui concourent tous vers une matrice, c'est la matrice de la fidélité à nos ancêtres qui, eux, étaient sous vraiment l'emprise de la nature. Ils se considéraient amazigh. L'amr, يحسب يمانيس تلمس تونس. L'homme amazigh, il est une créature parmi les autres. Il se considère l'égal de l'arbre, l'égal de l'aigle, l'égal de l'abeille, l'égal de la fourmi, mais pas leur prédateur. Toutes ces créatures ne sont pas au service de l'homme amazigh. Par rapport à l'homme moderne, prédateur d'aujourd'hui, qui considère qu'il peut se soumettre à la nature, se soumettre à la Terre, se soumettre même à la planète Mars pour ses petits besoins égoïstes. En 4 siècles, en 4 siècles, 4 siècles après la révolution industrielle, ils sont en train de tuer la vie sur la nature. La civilisation. Une civilisation, alors que c'est aux antipodes de la civilisation nard. الدغال تفيد قرية ما فريدة الدغال كان
هاكا انا زري ولا نعم نعاون تملالم مثلا اضرح تصم يعني شد مفتي دار قول لي ميداني كارزن داني الهانين دينا حد وحنو اكد يدنا ميسين يدون امذان قبايلي امازيغ يسار في كيشود عطاس ارت ونات ارويا ما هكا ارت ثي كمينا دونك شود عطاس ارت ونات الدوال غاروس نتلا هذا رشيد فريده خاطر مي ذيني كازنا طاس او يوفان ان مسلاي ارث فرارع هكا اثن ثولات تفسوث كتسوا وليلا ديس فسو فسو فسايم اسجوجوم ذيك ثيونا حد وحنو الدرشيد دونك ثوريض تفسوث نية مزيغان ذا سقسير فاد اغدينيض اني ذا فوالا دونك ذواكيني ذا لسني تفسوث نية مزيغان ثورا نكوني نوفاد يثمرت القبايل الا صفونقل دونك نتفسوث نتماكر تفسوث مازال ما غدينيض دي تمازغ غير كلي ثلا غير كلي نتماكر نوك تفسوث الزريغ ماتشي دي ثمورت القبايل ونسفوقونات تفسوث ونتماكر تفسوث كيف زيك اما قرت فسوثا كي بيناير ولا شتا مناط وتيسفوق لنا ويخدم لنا اما قرت فسوث خدم انت ما قرت فسوث نغد يعني c'est naturel, c'est une fête, une festivité qui finit l'hiver. C'est-à-dire c'est un moment ديون الوقت إذا ثودرين أكويث قارنت مرد فغنا كنا دخلنا تمغرا ياكي ذا زامول نوقفال نتيغرست. C'est la fête qui signifie la fin de l'hiver et l'entrée du printemps. C'est beaucoup plus. C'est beaucoup plus une porte que l'on ferme et qui s'ouvre sur une autre durée, une durée plus prolifique, plus belle, plus chaude. Et أمكانني إذا نخدم أسفوق لكن إذا نتماكر تفسوث ذا مكان نتختاريث يال تدرت تروح تختار تمازيرت يبعدنا في تدرت إوا كنا ديلي وكالا أكالا en français c'est la procession. Il faut qu'il y ait une procession, une marche قم كان كتوف غا تدرت ألا ماذا مكان النية أني ذا رايلي راه ثمغرها واحد ابوبري 1 كيلومتر جينيرالمون حسبنا زيكني قرن 999 دا سوريف 999 با تاكي اذا طول نومرار زيكني حساب نسو مرار امراري باش تقيس الفريد امرار زالو شباك امرار تاع الطفريطه سيعدي ومذان وحداس امرار عدين المال وكيسينا نوتر التامي قصد نغال الغرس معناه نكون ثورة ذاكيك تمورت القبائل مازال يتستاكي تختارين امريج مثلا كي عليه تختارين اني دار روح لنا خدمن تمغرا يرسفن يا 4 ساعه حضره اون اورغانيزي اون فيت غرونديوز يوث تمغرا يعني لا عمري تعدى ديس لاصل ديس اين الا ندثرار هي لوثنتيسيتي اي لا مودرنيتي تضرو تجيف تدرت قراص جبله قات كسيله بني كسيله فيري البحر سور لا كوت ويست نفقايث تدرت القبايلي دي قيمن وتوازد غارها ساعه واحد 100 خامن قيمنا كن اللي ثني دجال الجدود لانتيليجونس دي جون ديالنا سي دافوار غاردي الفيلاج ني اكني قلا لانسين نغمه 30 مزداغ كان نخدم ذيك ما قرت فسوس يال سكواسي لين كي خمن دينا اون كونفيرونس كي خمنا سراك دينا وساند قفقايث وساند جيجل وساند سطيف وساند دوك كرا وين الا يحوس يمانيس حوايج اسفوق لاكي وما قرت فسوس يسدر يتشور تدرت ارذا تلا نقيغي العليم تلا وسانا كيسالو عني قات بوعضه قات غوفري
توفر يعني كاع زوج هنا سير كدين وزمير غارو سانكي لك شويه ضاري وروح غارها سمحني على كل حال ماشي العاده ما يتسيولن تروحوا وين يبغون يسيولن تروحوا دقيقة ثمورت القبائل معناته لا تفسيث قال هوغار قال تاسيلي ناجير 15 يوم اذن ثنيا تمغرا نعفو ارنس لا فيت دو باردون سي لونطري دو ليفير سي لونطري دو برانتون اتايا تفسوث ينايا كاد يعفون العراش على خاطر قلاصل زيكو كويت العراش يترقين نوغن كوي جرسن مسنقارن قريب هذا مسنقارن ومن بعد يكر دويس ثلاثة الخير وين يزرن يسعين بروسبكتيف يسعين فيزيون إنا يسحب ستة أنا نقر إلا قال نجكرا يوسن تفراث يغالي نخدمت تمغرا نفرو ذاكي ماشي دفسو دفسي démanteler l'adversité, démanteler la haine. ذا فساد. تيريست. فوالا تيريست اتفسير تيريست تكسد ديشنيا تكسد الرفقنيا اتفسير. ذا فساي ديك يعني كي يفسد ذيك فسو يعني يسي ايبانوي يسي اوفير اون فلور اجدي يفسا يعني يلديد الى اوفير سا كورول يلديد توالي ذا